Sais-tu, ô mon enfant bien-aimé, que ce n'est pas l'adversité qui ferme certaines portes, mais plutôt ton propre épuisement qui les scelle en un instant. Quand ton souffle devient lourd, quand ta volonté s'épuise, tu crois que fuir est le moyen le plus doux de déposer ton fardeau. Pourtant, je te le dis, ce que tu nommes abandonner pour trouver la paix est exactement le moment où ma grâce est la plus proche. Ne te hâte pas de quitter la place où je t'ai établi simplement parce que rien ne semble bouger. Mes miracles ne viennent pas toujours dans le fracas du tonnerre, mais dans la persévérance tranquille d'un cœur qui refuse de céder. Rappelle-toi, Élie, après son immense triomphe face au prophète de Baal, ce n'est pas l'échec qui l'a brisé. C'est au lendemain de sa plus grande victoire que mon serviteur s'est effondré. Épuisé, terrassé par la peur, Élie a réclamé la mort à l'ombre d'un genêt. Pourtant, je ne l'ai pas condamné, ni forcé à se relever. Je l'ai laissé dormir, je l'ai nourri, je lui ai offert le repos. C'est seulement quand son âme fut apaisée que je lui ai murmuré mes mots, non pas dans l'ouragan ou le séisme, mais dans un souffle doux et léger. Vois-tu, il est des moments où je ne te demande pas d'être fort, mais de rester pour être restauré. Cette attente n'est pas une faiblesse, c'est de la maturité. Les plus jeunes fuient dès que l'inconfort s'installe, mais avec moi, tu apprends à discerner ce qui te blesse de ce qui te façonne. Si tu fuis trop tôt durant certaines saisons de ta vie, ce n'est pas moi que tu perds. Tu perds simplement la capacité de contempler mon œuvre silencieuse. Rester ne veut pas dire s'accrocher aux circonstances, mais s'arrêter pour s'enraciner profondément en moi, afin que ta foi ne dépende plus de tes émotions fluctuantes. L'âme mûre ne demande pas ce qu'elle voit, elle cherche ce qu'elle apprend. Dépose ce lourd fardeau que tu portes seul depuis si longtemps. Tu crois que la force consiste à toujours pousser et forcer les portes? Pourtant, ma sagesse t'enseigne le contraire. Parfois, je n'ouvre pas immédiatement un chemin, mais je t'offre d'abord un espace sacré pour respirer. Au lieu de te pousser en avant, je t'appelle doucement à faire une pause. Se reposer n'est pas fuir, c'est revenir à ta juste place, là où tu cesses de jouer mon rôle. Quand tu acceptes d'être immobile, ton esprit se renouvelle et ton cœur s'éclaircit. Tes décisions ne viendront plus de la peur, mais de la confiance. Aujourd'hui, prends du recul pour observer le véritable combat. Il ne réside pas dans l'épreuve elle-même, mais dans ta propre réaction. Si tu ne fais que lutter contre la tempête, tu vas t'épuiser. Apprends à demeurer en paix dans la restauration que j'ai préparée pour toi. Ma grâce est là. Tu l'as simplement perdue de vue dans le bruit. Rester n'est pas une punition. C'est un cadeau inestimable que de savoir demeurer, surtout pour les âmes en pleine croissance. Parfois, tes sentiments te pousseront à fuir ou à crier pour échapper à la sensation de défaite. Pourtant, mon enfant, certaines leçons ne s'épanouissent que dans l'immobilité, quand tu refuses de réagir sur le coup. Rester ne veut pas dire s'acharner sur une porte déjà fermée. C'est croire que si je ne l'ai pas close moi-même, il ne faut pas te précipiter. Tu ne vois pas tout pour le moment. Dans l'ombre, je réalise une œuvre secrète. Si tu abandonnes trop vite, tu ne me perds pas, mais tu manques l'occasion de me voir agir. Le monde t'enseigne que la force réside dans l'action frénétique. Sache, mon enfant, que je ne t'ai jamais conçu pour fonctionner comme une machine. Je t'ai façonné avec amour et t'ai donné mon souffle de vie. Et l'amour véritable sait s'arrêter. Sous l'effet du stress, as-tu remarqué combien tes décisions s'égarent lorsque ton âme est fatiguée? Ton esprit s'agite et tu confonds ce trouble avec de la sagesse, alors que ce n'est que la voix de la peur. Laisse-moi t'apprendre à te reposer. Le repos n'est pas un renoncement, c'est un retour vers moi. C'est un acte de foi, l'assurance que je continue d'agir quand tu lâches enfin les rênes. Dans cette paix, tu entendras ma voix avec une clarté nouvelle. Je sais combien ton quotidien est rempli d'étincelles de colère, de médisance et de conflits absurdes. Toutes ces attaques ressemblent à des braises prêtes à s'enflammer au moindre courant d'air. Mais souviens-toi, la paix n'est pas un hasard réservé au tempérament doux. C'est un choix délibéré de l'âme qui me fait confiance. Quand tu refuses de répondre aux provocations, quand tu laisses tomber les arguments inutiles pour garder ton cœur tranquille, tu déclares au monde que ton Dieu surpasse toutes leurs attaques.
Cette paix ne te diminue pas, elle est une victoire secrète que l'ennemi ne pourra jamais te voler. En préservant ton calme, tu empêches ton âme de trébucher. C'est cette victoire-là que je veux te voir remporter. Aujourd'hui, ne cède pas trop vite à la tempête de tes émotions. Ne verrouille pas ce que je suis en train d'ouvrir. Tout ce dont tu as besoin, c'est de ralentir pour laisser ma grâce t'effleurer de nouveau. Reste tranquille, repose-toi et demeure en paix, car le plus féroce des combats se déroule en toi, mais c'est là aussi que naît la plus grande des victoires. Si tu as besoin de moi, je suis là, et si tu restes, je ferai tout le reste. Mon enfant bien-aimé, tu traverseras des déserts où tu ne ressentiras plus rien. Plus d'élan créateur, plus de force, plus de larmes, plus de mots pour prier. Tu penseras avoir touché le fond de l'abîme et croiras que je n'ai plus rien à t'offrir. Pourtant, c'est au cœur de ce vide que je continue de travailler. Tenir bon dans ces moments est une discipline spirituelle réservée aux âmes en voie de maturité. On ne grandit pas dans le confort. La véritable maturité humaine se forge dans la capacité à endurer sans chercher à s'enfuir. Elle grandit quand on souffre sans se plaindre et que l'on préserve son calme malgré la lassitude. Rester n'est pas la faiblesse d'une âme qui se résigne à la défaite, c'est la force de celui qui bâtit sa vie sur la foi plutôt que sur des sentiments éphémères. Nul ne peut vivre indéfiniment d'émotions. Un jour, elles se tarissent, et seul demeure le choix de me faire confiance ou de tout abandonner. Beaucoup croient à tort que la patience est de la lenteur ou de la fragilité. En réalité, rester, c'est refuser la précipitation et le piège des réactions impulsives. C'est préférer le silence avant de répondre, la prière avant d'agir, et l'écoute avant d'accuser. Je sais pertinemment que ce chemin n'a rien de facile, car il réclame une volonté trempée dans l'épreuve. Souviens-toi de Joseph, ce jeune homme que j'ai laissé vendre comme esclave par ses propres frères. C'était une âme pure, à qui j'avais confié de grands rêves, pourtant brisé par la trahison et la jalousie. Il a été jeté dans un puits, exilé chez des étrangers, faussement accusé et jeté en prison. Personne n'était là pour le défendre. Mais au fond de sa cellule sombre, Joseph a fait un choix extraordinaire. Il est resté là. Sans haine, sans amertume, sans désir de revanche. Il est demeuré confiant dans mon action invisible, persuadé que je travaillais pour lui, même quand tout semblait perdu. C'est au moment que j'avais décrété que je l'ai tiré de sa cellule pour faire de lui le souverain de l'Égypte entière, sauvant ainsi sa famille de la famine. Si Joseph avait capitulé 1 an plus tôt, 1 mois ou même un seul jour avant l'heure, que se serait-il passé? Je ne fais pas qu'éprouver ta fidélité, je la construis. Tu ne peux pas recevoir ce que je te réserve si ton cœur est encore trop fragile et vacillant. Il te faut apprendre la stabilité. C'est l'exigeante et coûteuse leçon de la maturité de l'esprit. Je sais que tu as souvent crié vers moi en secret, demandant si je te voyais, si j'entendais tes prières face à ce silence obstiné. Sache que je t'ai vu et entendu, mais que je ne me hâte pas de répondre. Sache que parfois, ce n'est pas ton épreuve que je cherche à transformer, mais c'est ton propre cœur. Réfléchis-y. Si j'enlevais le fardeau dès que tu te fatigues, qu'apprendrais-tu? Tu n'aurais ni persévérance ni foi pour avancer dans le noir. Tu ne saurais pas que certains miracles s'accomplissent en changeant ton âme plutôt que ton sort. Grâce à cela, tu ne seras plus un croyant fragile, mais un vaillant soldat de mon royaume, capable d'attendre et de tenir jusqu'à ce que j'achève mon dessein. On abandonne souvent juste avant la délivrance. L'ennemi le sait et s'efforce de te fatiguer, de semer le doute et de te faire croire qu'il n'y a plus d'espoir. Laisse-moi te répéter, ô mon enfant, que ta lassitude n'est pas le danger le plus redoutable qui te guette. Le vrai péril est de s'en servir comme d'un prétexte pour fuir ma grâce. Si tu es épuisé, accepte-le, je le comprends. Mais ne recule pas. Ne t'efface pas de mon plan d'amour. Si tes jambes fléchissent, assieds-toi, mais reste près de moi. Si les mots te manquent pour prier, un soupir me suffit, je l'entends. Si tes larmes sont taries, garde le silence, car j'essuie tes pleurs dans l'ombre. Ce qui m'importe, ce n'est pas que tu sois fort, c'est que tu saches demeurer là. Reste quand tu te sens vide, reste quand les promesses tardent, reste quand les autres s'en vont, reste quand ton cœur veut tout abandonner. Sache que mes promesses sont éternelles, et que moi, ton Seigneur, je ne retire jamais ce que j'ai juré de faire.
Pourtant, je ne confie mes plus grandes œuvres qu'à ceux dont le cœur est assez mûr pour endurer les saisons de sécheresse. Es-tu en train de traverser un désert actuellement? Rappelle-toi alors ceci. Aucune racine ne pousse en profondeur dans un sol constamment humide. C'est quand la terre de ton cœur est assoiffée que je pousse ta foi à s'ancrer profondément en moi. Et seules ces racines intimes te permettront de rester debout face aux tempêtes de la vie. Si tu te sens vide aujourd'hui, sache que choisir de rester est le propre des âmes qui regardent vers l'éternité, refusant de céder à l'urgence du moment. Un jour viendra où je te ferai sortir de l'obscurité. Non pas les mains vides, mais le cœur profondément épuré, armé d'une foi inébranlable et d'un témoignage glorieux pour le royaume des cieux. À l'image de Joseph, ce sera ton destin si tu ne relâches pas tes efforts. Je sais que tu es fragile, mais je n'ai pas besoin de ta propre force. Je te demande seulement de ne pas faire demi-tour et de demeurer en ma présence. Si tu fais cela, je ferai le reste. L'adversaire peut te dérober une nuit de sommeil, une opportunité ou un être cher, mais ta fidélité préservera ton avenir. Reste ferme, même quand tout est confus en toi, car attendre ne te ralentit pas, cela te prépare. C'est dans ce repos que j'oriente tes pas vers la bonne direction. Mon enfant, accepte cette vérité difficile. Ton épuisement ne vient pas de la lourdeur de tes épreuves, mais des fardeaux inutiles que tu t'entêtes à porter alors que je ne te l'ai jamais demandé. Tu t'imagines que la force consiste à ne jamais s'arrêter, à vouloir tout régler en serrant les dents. Mais cette endurance farouche est née de la peur, de la crainte que tout s'effondre si tu t'arrêtes. Je ne t'ai pas créé pour vivre sous une telle tension, ni pour être celui qui doit toujours faire plus d'efforts. Mon appel pour toi est simple. Je t'invite à demeurer en moi et à me faire confiance. En demeurant ainsi dans ma présence, tu découvriras un secret ignoré de ce monde. Le repos est une forme d'obéissance. Te souviens-tu de Moïse? Il a guidé mon peuple hors d'Égypte, affronté la mer Rouge, le désert et les plaintes de millions d'âmes. Un jour, du matin au soir, il s'épuisa à juger chaque conflit, croyant que tout s'effondrerait s'il s'arrêtait. Mais son beau-père, Jéthro, lui dit avec franchise que ce qu'il faisait n'était pas bon et qu'il allait s'épuiser. Vois-tu, s'agiter n'est pas toujours un signe de fidélité. Parfois, insister revient à t'opposer à ma volonté. J'ai utilisé ce conseil pour lui enseigner à déléguer et à se reposer pour ne pas se briser. Pourtant, mon cher enfant, tu agis souvent à l'inverse. Plus la tension monte, plus tu te crispes. Et quand l'angoisse s'installe, tu tentes désespérément de tout contrôler par peur de tout perdre. Cette panique te pousse à décider dans l'ombre, à dire des mots qui blessent et à prendre des chemins regrettables. En vérité, une âme fatiguée ne peut plus discerner ce qui est juste, car ma voix douce ne s'impose jamais dans le bruit. J'attends que tu t'apaises et que tu ouvres les mains. Souviens-toi des disciples sur la mer de Galilée. Alors qu'une terrible tempête faisait rage, ils ont paniqué et se sont mis à ramer de toute leur force, terrifiés à l'idée de sombrer. Les vagues submergeaient leur barque alors que les vents se déchaînaient et ils se croyaient perdus. Pourtant, je dormais, non par indifférence, mais parce que je savais que cette tempête n'avait aucun pouvoir pour les détruire. Pourquoi dormais-je à ton avis? Je voulais leur enseigner, ainsi qu'à toi, que la paix ne vient pas du contrôle des éléments, mais de la certitude de ma présence à tes côtés. En me réveillant, ils ont vu le calme revenir, mais je leur ai demandé où était leur foi. Si tu n'apprends pas à te reposer en moi, ton âme sera agitée même par ton calme. Tu me demandes souvent de te secourir, mais tu oublies de me demander de t'apprendre à te reposer. Tu supplies pour que la tempête s'apaise, mais tu refuses de me laisser apaiser ton propre cœur d'abord. Voilà pourquoi je ne change pas toujours immédiatement ta situation. Je t'invite à retrouver le silence. Le repos n'est pas une fuite, c'est me redonner les commandes de ta vie. En acceptant de t'arrêter, tu confesses que tu n'es pas Dieu, et c'est le plus bel aveu que j'aime entendre de toi. Les choix faits dans l'épuisement se paient cher et longtemps. Tant de relations se brisent parce que tu réagis sous le coup de la fatigue, et tant de portes se ferment parce que tu t'y es précipité sans attendre d'être guéri.
Je ne suis pas seulement ton sauveur, je suis celui qui t'apprend à t'arrêter. Prends l'exemple du jeune David. Bien avant de monter sur le trône, il a passé de longues années à fuir, traqué et trahi par ceux qu'il aimait. Il a eu plusieurs occasions d'utiliser sa propre force pour éliminer Saül et abréger cette période éprouvante, mais il s'est abstenu. Il a préféré attendre et se reposer sur ma promesse, refusant de céder à l'impatience humaine, car il savait que ce qui est obtenu sans ma bénédiction entraîne des conséquences insupportables. Mon enfant, sache que le repos n'est jamais une perte de temps. Il te préserve des mauvaises voies. Tu as peur d'être dépassé si tu ne te bats pas, mais tu n'as pas de course à faire. Marche simplement à mon rythme. Mon rythme divin réserve toujours une place essentielle au silence, aux respirations profondes et à un sommeil paisible libéré de toute angoisse. En te confiant à moi, tu ne t'affaiblis pas. Tu me permets au contraire de te fortifier de l'intérieur et de guérir ton âme avant ton prochain pas. Quand tu te relèveras après avoir goûté à mon repos, ton esprit sera plus clair, ton cœur plus doux et tes pas plus fermes. Si aujourd'hui tes pensées s'embrouillent et que ton cœur s'emballe, arrête-toi. Ne te précipite pas pour tout régler ou décider. Viens te reposer en moi, car je ne t'ai jamais demandé de te sauver toi-même. Dépose simplement ton fardeau et avançons ensemble sous ma grâce. Il fut un temps, mon bien-aimé, où tu pensais que la paix était réservée au tempérament naturellement calme et sans histoire. Tu croyais ne pas pouvoir la garder à cause de tes réactions vives et de ta sensibilité. Mais sache que ma paix n'est pas un privilège d'élection, c'est un choix de foi. Même si tu as un tempérament de feu, si tu n'apprends pas à choisir la paix, tu te battras pour des causes qui ne te concernent pas. La vie placera sur ta route des injustices et des offenses faites pour te blesser. À chaque fois, tu seras à la croisée des chemins, réagir par tes propres instincts ou garder ton calme, parce que tu as la certitude absolue que je règne souverainement sur toute chose. Rappelle-toi cette histoire de l'Ancien Testament où j'ai permis à Marie, la sœur de Moïse, et à Aaron de se rebeller contre leurs propres frères. Ils l'ont calomnié et ont contesté l'autorité que je lui avais pourtant confiée. Moïse, qui dirigeait des millions d'âmes, aurait pu riposter avec colère ou utiliser son pouvoir pour les réduire au silence. Pourtant, sais-tu ce qu'il a fait? Il a choisi de se taire. C'est alors que je suis intervenu pour parler en sa faveur. Mon enfant, quand tu préserves ta paix, ton silence n'est jamais un aveu de faiblesse. Tu te tais parce que tu sais pertinemment qui combat pour toi dans l'ombre. La vérité n'a nul besoin de tes cris pour triompher. Ta réputation n'exige pas que tu te mettes en danger pour tenter de la sauver. Si tes actes sont justes devant moi, alors peu importe les calomnies de l'adversaire ou les rumeurs qu'il propage. Rien ne pourra détruire ce que je bâtis patiemment en toi. Je sais combien certains mots percent comme des lames et combien l'injustice serre la gorge. Tu as envie de riposter pour prouver ta force. Mais un seul instant de colère peut réduire en cendres des années de travail intérieur, et l'ennemi le sait très bien. Il n'a pas besoin de te vaincre au combat, il lui suffit de te faire perdre ton sang-froid en piquant ta sensibilité pour que tu t'embrases. Vis selon ma parole, pas selon l'avis des hommes. Sache que ma parole est d'une douceur infinie, et pourtant pleine de force. Elle ne naît pas d'une impulsion émotive, mais d'un cœur ancré dans la révérence. Rappelle-toi, dans aucun de mes miracles, je n'ai agi avec hâte. Devant la foule prête à lapider la femme adultère, je n'ai pas crié. Je me suis penché pour écrire sur la terre, dans un calme absolu. Puis, d'une seule phrase, j'ai dit « Que celui qui n'a jamais péché jette la première pierre ». Ils se sont tous retirés en silence. Vois-tu, ma paix a le pouvoir de faire taire les bouches les plus dures. Tu ne peux empêcher les attaques extérieures, mais tu as le choix de préserver l'accès à ton cœur. Mon enfant, écoute-moi. Tu ne pourras jamais empêcher les rumeurs de courir, ni éviter chaque trahison ou chaque malentendu amer qui blesse ton cœur. Mais tu as le pouvoir de choisir ta réaction. Soit tu t'accroches à ta colère, soit tu décides de saisir ma paix. En choisissant de protéger cette paix, sache que tu ne perds pas. Au contraire, tu gagnes une guerre invisible que seul toi et moi contemplons.
C'est dans ce sanctuaire secret de ton âme que l'orgueil te pousse à répliquer, alors que la foi te murmure de rester tranquille et de contempler mon salut. Ce qui vole ton repos n'est pas toujours l'autre, mais ce flot de questions qui te tourmente. Et si on me comprenait mal? Ne sois plus l'esclave du regard des hommes. Je t'ai appelé à vivre simplement dans ma sainte présence. Abrité dans ma présence, tu comprendras enfin que le silence n'est pas un aveu de faiblesse. Bien au contraire, il te rend plus fort et plus inébranlable que jamais. On dit souvent dans ton monde que le silence est d'or, mais sache qu'en moi, ta paix devient une véritable arme de combat. Elle t'empêche de tomber dans les pièges de l'ennemi et t'aide à discerner clairement la vérité chez les autres, au-delà des fausses apparences. Elle te préserve des décisions hâtives, des paroles blessantes et des gestes dénués d'amour. Parfois, garder son calme est la plus belle preuve de foi que tu puisses m'offrir. Quand tu refuses de te venger, de juger ou de réagir dans l'urgence, tu déposes ton cœur entre mes mains. Laisse-moi agir, je prendrai ta défense et je te délivrerai à ma manière. Sache que ma paix n'arrive jamais par hasard. Elle est le fruit précieux d'une vie ancrée dans ma parole divine. En te nourrissant de mes enseignements, tu fais bien plus que distinguer le bien du mal. Tu apprends l'art délicat de savoir quand ouvrir la bouche et quand garder le silence. Tu découvres ce qui mérite ton combat et ce que tu dois simplement abandonner entre mes mains de père. Un jour, avec le recul, tu réaliseras que la réussite de ton chemin ne venait pas de ta propre sagesse humaine, mais de cette paix qui t'a protégé de pièges invisibles. Alors aujourd'hui, si la douleur te frappe, si la colère gronde en toi ou si tu perds pied, arrête-toi un instant. Respire profondément et souviens-toi que tu peux choisir de ne pas réagir comme le monde, mais de vivre selon mon royaume. Tu n'appartiens pas à ce monde éphémère. Tu m'appartiens à moi, ton Créateur. Et ceux qui marchent avec moi sont enveloppés d'une paix qui surpasse toute intelligence, même au milieu du chaos. Mon enfant bien-aimé, l'une des plus grandes erreurs des hommes est de m'imaginer comme un juge impitoyable, une balance à la main, guettant le moindre de tes faux pas pour te frapper. Pourtant, si je n'étais que justice, sans être infiniment riche en miséricorde, qui pourrait subsister devant ma face? Mon amour ne ferme pas les yeux sur tes offenses, mais il refuse de t'écraser sous leur poids. Ma tendresse ne s'exprime pas par des flatteries trompeuses, mais elle ne brisera jamais une âme brisée qui revient vers moi. Quand je te corrige, comprends que ce n'est jamais pour te punir. J'agis uniquement pour te ramener sur le bon chemin. Quel père aimant regarderait sans rien faire son enfant courir vers les flammes d'un incendie? Quelle mère digne de ce nom laisserait son petit boire du poison sous prétexte de respecter sa liberté? De la même manière, mon amour pour toi est trop grand pour que je me taise. Je t'avertis et je tranche ce qui empoisonne ton âme, même si tu ne t'en rends pas encore compte. Souviens-toi de l'histoire du roi Manassé. Il fut l'un des dirigeants les plus impies de Juda, rebâtissant des autels païens et profanant mon saint temple avec des idoles. Il a égaré son peuple, faisant plus de mal que les nations païennes. C'est pour cela que j'ai permis qu'il soit capturé, enchaîné par des crochets et traîné dans la plus profonde humiliation. Pourtant, c'est au plus profond de sa cellule, dépouillé de sa couronne et de sa gloire, que Manassé a ouvert son cœur et s'est humilié devant moi. Il a pleuré sa faute avec sincérité, et ses cris sont montés jusqu'à mes oreilles. Alors, je l'ai écouté. Je l'ai ramené à Jérusalem, je l'ai rétabli sur son trône, et il a consacré le reste de ses jours à détruire les idoles qu'il avait lui-même érigées. Vois-tu ma manière d'agir? Je n'abandonne jamais mes brebis égarées. Je cherche sans cesse des chemins pour les ramener à la maison. Mais cela exige que tu déposes ton orgueil. C'est lorsque tu reconnais tes torts et reviens vers moi que tu découvres que ma grâce ne se contente pas d'effacer le passé, elle reconstruit tout. Tes faiblesses ne me surprennent pas, je connais ton cœur. Ce que j'attends de toi, ce n'est pas le masque rigide d'une perfection religieuse hypocrite. Ce que je désire ardemment, c'est un cœur brisé qui veut sincèrement revenir vers moi. Peut-être te débattu aujourd'hui dans un péché secret,
une relation toxique ou des pensées sombres qui rongent lentement ta foi et ta pureté d'autrefois. Tu te dis parfois que tu as trop chuté pour oser revenir. Mais écoute-moi bien, mon enfant. La repentance n'est pas une condamnation judiciaire, c'est le chemin de la maison. Je ne te définis jamais par tes erreurs passées, je te regarde à travers le miroir de ton salut et de la lumière divine que j'ai déposée en toi dès ta naissance. Reviens simplement à la vérité pour être sauvé et non jugé. Je t'aime trop pour te laisser mourir à petit feu. Ne te mens plus à toi-même en prétendant que tout va bien, alors que tes pas t'éloignent de moi. Ouvrir les yeux est le tout premier pas vers ma grâce salvatrice. Dès l'instant où tu deviens honnête, où tu regardes ton existence en face et murmures « Seigneur, je me suis trompé », les portes du ciel s'ouvriront à nouveau pour t'accueillir. Je n'utilise jamais le fouet de la culpabilité pour te forcer à revenir. J'utilise un amour doux, tendre, mais absolument invincible. C'est cette tendresse infinie qui t'appelle chaque nuit et qui ôte peu à peu au péché sa saveur trompeuse. Elle te rappelle sans cesse que tu n'as pas ta place dans la boue. Tu as le pouvoir de fuir le regard des hommes, mais tu ne pourras jamais échapper au murmure de ma voix qui résonne au fond de ton âme. Souviens-toi de l'enfant prodigue. Quand il eut gaspillé tout son héritage dans la débauche et qu'il se retrouva à nourrir des porcs, ce n'est pas la honte qui le ramena vers sa patrie, mais le doux souvenir de son père. Il s'est rappelé qu'il était un fils. Et moi, le père aimant de cette histoire, je n'ai pas attendu qu'il franchisse le seuil de ma maison pour lui pardonner. J'ai couru à sa rencontre, je l'ai serré sur mon cœur, je l'ai revêtu d'habits magnifiques, j'ai mis un anneau à son doigt et j'ai ordonné une grande fête. Mon enfant, c'est exactement ce que je fais pour toi en ce moment. Tu te crois indigne, mais ne regarde pas tes fautes, regarde mon désir immense de t'accueillir. Ma grâce n'est pas une récompense pour les parfaits, mais un secours pour ceux qui tombent. Lorsque tu décides de sortir de l'ombre pour embrasser la vérité divine, quand tu abandonnes tes anciennes habitudes et fuis les relations toxiques pour refuser cette double vie, tu fais bien plus que revenir sur tes pas, tu reconstruis. Non seulement j'effacerai tes souillures intérieures, mais je te vêtirai d'une dignité nouvelle. Je te donnerai une voix, une place et une influence qui dépasseront toutes tes espérances. Mais cette transformation commence par un choix, celui de revenir. Cesse de te tourmenter et de cacher tes failles dans les ténèbres. Je sais déjà tout de toi, et pourtant, je t'appelle toujours mon enfant. Je t'aime, je t'attends, et ma porte reste grande ouverte. Mon amour n'excuse pas le mal, mais il guérit les cœurs brisés. Viens dans ma lumière. Mon enfant chéri, tu as tendance à contempler ton existence comme un sentier étroit et poussiéreux. Un enchaînement de journées difficiles rythmées par les soucis matériels, les échecs et les tensions relationnelles. Tu te répètes qu'il te suffit de tenir bon aujourd'hui, de survivre encore 24 heures sans t'effondrer, et que cela sera déjà une victoire. Mais mon regard embrasse un horizon bien plus vaste. Je vois le fleuve entier de ta vie, ta descendance, ces visages futurs que tu ne croiseras jamais, mais qui porteront ton sang, tes souvenirs et l'impact direct des décisions que tu prends aujourd'hui. La bénédiction que je réserve pour ta maison dépasse largement le cadre d'une seule vie humaine. Elle ressemble à une graine que tu sèmes sans en mesurer la portée. Tu penses n'offrir qu'un humble soupir, un simple geste de pardon, le choix discret de fuir le mal ou un élan d'amour quand personne ne te regarde. Pourtant, tu ne réalises pas que cette graine insignifiante, déposée entre mes mains souveraines, va croître au-delà de tous tes rêves. Jadis, l'apôtre Paul a posé son regard sur le jeune Timothée. Aux yeux de la société, ce n'était qu'un garçon ordinaire, sans titre ni importance particulière. Et pourtant, Paul a su discerner la foi authentique qui brûlait dans son cœur. Cette même foi vivante qui avait habité sa grand-mère Loïs et sa mère Eunice. Comprends-tu mon œuvre? La foi ne naît jamais du néant. Elle se transmet d'une génération à l'autre comme une source d'eau vive souterraine que je prends plaisir à alimenter. Cette grand-mère et cette mère n'étaient peut-être que des femmes ordinaires aux yeux du monde, des visages oubliés de l'histoire, des noms que personne ne prononce plus aujourd'hui. Elles ont simplement prié en secret dans le silence de la nuit, murmuré quelques versets sacrés à leurs enfants
et mener une existence discrète de fidélité et d'amour, sans jamais chercher la gloire. Pourtant, c'est leur foi cachée et leur persévérance silencieuse qui ont tracé le chemin pour que Timothée devienne mon serviteur zélé et répande ma parole. Vois-tu, ma bénédiction n'est pas toujours spectaculaire ou immédiate. Elle se tisse patiemment dans l'humilité du quotidien. Un père qui adoucit sa voix pour ne pas blesser, une mère qui prie au lieu de maudire, ou un fils qui refuse de suivre les erreurs du passé. Déposer ces petites choses entre mes mains suffit à les transformer en un héritage éternel. Tu as peut-être grandi au milieu des cris, des blessures, des dettes et de la violence, dans un foyer qui semble n'être que ruine. Ces mots qui t'ont déchiré le cœur, je les connais. Tu te dis que tu essaies seulement de survivre et qu'aucune bénédiction ne pourra jamais jaillir pour ceux qui te suivront. Mais mon enfant, je ne t'appelle pas à répéter ce passé de souffrance. Même si tes racines sont entremêlées et brisées, je veux me servir de toi pour commencer une histoire entièrement nouvelle. Souviens-toi de Rahab, cette femme de Jéricho. Aux yeux des hommes, elle n'était qu'une pécheresse sans valeur, une femme de l'ombre. Mais moi, j'ai vu son cœur. Pourtant, le jour où j'ai conduit mon peuple Israël aux portes de Jéricho pour l'encercler, Rahab a pris la décision de me faire pleinement confiance. Elle a caché mes messagers, osant ainsi remettre son existence entière entre mes mains. Sais-tu ce qui s'est produit alors? Sa maison a été épargnée, et chaque membre de sa famille a été arraché à une mort certaine. Plus incroyable encore, cette femme autrefois méprisée est entrée dans la lignée directe qui a donné naissance au Sauveur du monde. Un simple choix de foi a libéré un fleuve de bénédictions sur des générations entières. Tu vois, je ne te demande pas d'être parfait, ni que ta famille soit irréprochable. Je cherche simplement une âme qui ose croire et briser ce vieux cycle destructeur. Je cherche celui ou celle qui osera me dire « Seigneur, je suis fatigué de voir ces mêmes blessures se répéter sous mon toit. Je refuse de transmettre cette colère et cette amertume à mes enfants. S'il te plaît, recommence à zéro avec moi. » En prononçant ces mots, tu dresses un rempart spirituel contre tout ce qui a ravagé les tiens. Tu brises la transmission du mal pour ouvrir la voie à ma bénédiction. Ton combat ne concerne pas uniquement ta personne, mais toute ta descendance. Moi, le Dieu des générations, je n'ignorerai jamais une telle prière. Certes, les résultats ne seront pas immédiats. Tu continueras de prier sans voir de changement. Tu aimeras patiemment des cœurs qui restent de pierre. Ne te décourage pas si la guérison semble invisible à tes yeux. Sache que ma bénédiction ne fait pas de bruit, mon enfant. Elle s'infiltre doucement, telle une pluie bienveillante qui pénètre une terre aride. Le jour où tu refuses de répondre avec dureté, une semence de vie est plantée dans le cœur de tes enfants. Quand tu te mets à genoux pour prier pour tes proches au lieu de les accuser, c'est toute ta lignée que tu arroses. En choisissant de pardonner cette vieille blessure, je brise une chaîne invisible qui entravait ta famille depuis des décennies. Depuis mon ciel, je ne vois pas de simples gestes isolés, je contemple le fil de ton histoire. Je veux faire de toi le point de bascule qui transforme la ruine en reconstruction. Et si tu n'as pas encore de famille, cela ne fait rien, car ma grâce ne coule pas uniquement par le sang. Mon amour se répand à travers chaque vie que tu effleures, chaque âme que tu soutiens, chaque enfant que tu encourages et chaque ami pour qui tu intercèdes. À chaque fois que tu élèves la voix pour consoler ou que tu te tiens au milieu d'un conflit pour défendre la paix, tu deviens le canal de ma présence. Mais ne t'y trompe pas, ma bénédiction va bien au-delà de l'abondance matérielle. Le plus grand des trésors est de me connaître intimement, de savoir que l'on est aimé, pardonné et appelé par son nom. Tu ne laisseras peut-être pas de grands biens à tes descendants, mais si tu leur lègues l'exemple d'une vie de prière et le récit de mes délivrances dans ton foyer, tu leur auras offert un trésor qu'aucune crise économique ne pourra jamais leur dérober. Je t'invite à regarder ton existence sous un autre angle, non plus en te demandant ce que tu peux y gagner, mais plutôt ce que je désire accomplir à travers toi pour bénir les autres. En adoptant cette perspective, la peur de perdre ce qui est éphémère s'évanouira, et tu apprendras à faire confiance à ma main bienveillante qui tisse ton histoire. Parfois,
Si je permets que tu traverses la souffrance, ce n'est pas pour te punir, mais pour que tes propres cicatrices deviennent un jour un baume de guérison pour d'autres cœurs brisés. Ce dont tu as été privé t'apprendra à aimer plus fort, à chérir l'essentiel et à devenir sensible aux peines d'autrui. C'est cela aussi, ma bénédiction. Crois-moi, tu n'es pas seul dans le temps. Tu fais partie d'un grand fleuve de grâce. Sache que l'œuvre que j'accomplis en toi aujourd'hui est peut-être la réponse aux prières ardentes qu'un membre de ta famille a prononcées il y a bien longtemps. Et ce que je réalise à travers tes mains aujourd'hui sera sans doute la réponse aux cris de ceux qui ne sont pas encore nés. Ne sous-estime jamais tes choix silencieux et ne crois pas que survivre au quotidien soit sans valeur. Chaque jour où tu choisis de m'être fidèle, chaque fois que tu décides de revenir vers moi et de rendre grâce au lieu de murmurer, tu apposes ta signature sur l'histoire de paix que j'écris pour ton foyer. Je te vois parfaitement. Je connais tes sacrifices que personne ne remarque, et je recueille chacune de tes larmes versées dans le secret lorsque tu implores ma grâce pour les tiens. Chacun de tes soupirs profonds me parvient, car je sais combien tu aspires à voir ta famille libérée et pleinement guérie. Je te le promets, aucune de tes prières d'intercession pour les autres n'est vaine à mes yeux. Si tu n'en perçois pas l'accomplissement total durant ton existence terrestre, tu le contempleras le jour où tu te tiendras devant moi, sous la lumière parfaite de mon ciel. Alors, mon enfant, continue de semer sans relâche. Sème dans les larmes, mais avec foi. Sème dans la fatigue, sans jamais abandonner. Sème dans le silence, mais fort d'une espérance inébranlable. Ma bénédiction ne s'arrêtera pas à toi. Elle est faite pour déborder et devenir un héritage éternel. Peu importe d'où tu viens, ma grâce fera de toi le point de départ d'une lignée nouvelle. C'est précisément cette œuvre nouvelle que je commence dans le secret de ton cœur, en cet instant précis. Mon enfant bien-aimé, si tu pouvais seulement entrevoir les merveilles que je réserve pour ton avenir, tu cesserais d'hésiter et de douter. Tu ne t'accrocherais plus à ces futilités par peur du manque, et tu relâcherais ces vieilles habitudes qui consument lentement ton âme. Tu ne repousserais plus mes invitations quotidiennes à me suivre. Tu t'avancerais d'un cœur libre, prêt à te laisser façonner, corriger et purifier par mon amour, sachant que tout ce que je transforme en toi te conduit vers une vie infiniment plus forte et glorieuse. Cependant, je sais combien il t'est difficile de croire après tant de déceptions et de promesses brisées. Les trahisons du passé ont laissé de profondes traces dans ton âme, car tu as trop souvent placé ta confiance en des hommes qui t'ont déçu. Voilà pourquoi, dès que je te murmure de me laisser guider tes pas, tu dresses inconsciemment une barrière protectrice. Tu affirmes m'aimer, mais tout au fond de toi, tu conserves un jardin secret interdit d'accès, tes peurs, tes blessures et ces habitudes dont tu te crois dépendant. Si tu osais t'en détourner, renoncer à ces choix destructeurs et cesser de jouer avec le péché, tout changerait. En m'installant sur le trône de ta vie par tes actes quotidiens plutôt que par de simples chants, tu me verrais agir puissamment pour faire de toi le vaillant guerrier que j'ai toujours désigné. Sache que je ne te donne jamais d'ordre pour t'abandonner ensuite à tes propres forces face aux épreuves de la vie. Dès que je t'appelle, je déploie également en toi la puissance indispensable pour accomplir ta mission. Tu te perçois comme quelqu'un de timide, de fragile, manquant d'assurance, balbutiant devant les autres et terrifié par leur jugement ou leur malentendu. Pourtant, mon regard en toi est tout autre. Je vois une force capable de se lever, d'annoncer la vérité avec courage et de choisir la justice même dans la solitude. Tu n'as tout simplement pas encore permis à mon Esprit Saint de te remplir de son audace. Ouvre-moi ton cœur, relâche tes doutes, et je viendrai restaurer ce que tu pensais briser à jamais. Je vais détruire peu à peu ta timidité, arracher tes voiles de peur et guérir ces blessures intérieures qui te font te sentir inférieur aux autres. En échange, je façonnerai en toi un cœur inébranlable qui sait exactement à qui il appartient. Je ne te promets pas une existence sans vagues dès que tu m'ouvriras ta porte, mais je te garantis que les tempêtes ne te feront plus trembler comme autrefois.
Une force mystérieuse, indépendante de tes efforts humains et découlant de ma seule présence, s'allumera en toi. Tu t'apercevras que la panique n'a plus d'emprise sur toi, que les critiques ne t'écrasent plus et que tu ne fuis plus devant l'adversité. Ce n'est pas de l'indifférence, c'est l'assurance tranquille que ta victoire ne dépend pas des circonstances. Le triomphe commence véritablement à l'instant où tu t'abandonnes à moi. Ta victoire face aux épreuves de ce jour naît au moment précis où tu décides de ne plus fuir, de rester debout à mes côtés et de déclarer que même si tu trembles, tu choisiras de croire, d'obéir et de t'attacher à ma parole. Tu as peut-être l'impression de lutter seul dans l'arène, mais le combat le plus féroce a déjà été remporté il y a bien longtemps. Sur la croix, j'ai proclamé ta victoire définitive sur les ténèbres, le péché et la condamnation. Tu ne te bats pas pour arracher un succès incertain, tu marches en vainqueur sur un chemin tracé. Avance donc avec assurance, saisis ce que j'ai préparé pour toi et fais-moi confiance, non pas avec des émotions éphémères, mais avec une foi inébranlable. Approche-toi de moi dans la prière, mon enfant. Ne viens pas comme on accomplit un rituel froid et sans vie, mais comme on s'abandonne à une conversation vibrante entre toi et celui qui te connaît bien mieux que tu ne te connais toi-même. Quand tu m'appelles avec un cœur confiant, quand tu t'appuies sur ma parole sacrée, tu saisis la seule épée capable de trancher les mensonges qui t'enchaînent depuis si longtemps. Chaque verset que tu graves au plus profond de ton âme, chaque promesse que tu murmures dans le silence de tes nuits, devient un coup mortel porté à la peur, au doute et à ces voix sombres qui te répètent que tu ne guériras jamais. En méditant mes mots, tu ne fais pas qu'apprendre un texte. Tu laisses ma vérité inonder tes pensées pour transformer ton regard sur le monde. Ma parole en toi est comme une lampe qui ne vacille jamais. Même si la tempête hurle au dehors, elle éclaire ton chemin juste assez pour que tu puisses faire un pas, puis un autre, sans faiblir. Je sais que tes yeux ont tendance à s'égarer, à comparer ta vie à celle des autres, à jalouser ou à te demander pourquoi un tel reçoit ce qui te manque, pourquoi sa route est si facile alors que la tienne est si rude. Mais je veux t'apprendre à regarder autrement. Fixe ton regard sur la promesse que je t'ai faite, non pas sur les succès éphémères de ce monde, mais sur cette gloire éternelle où j'essuierai chacune de tes larmes. Là-bas, chaque histoire brisée sera réparée, et chaque peine portée par amour pour moi sera honorée. C'est là que tu comprendras ce qui vaut la peine d'être combattu. Alors, les futilités de ce monde perdront de leur importance et n'auront plus de place dans ton cœur. Les attaques et les critiques n'auront plus le pouvoir de te faire dévier de ta route. Tu commenceras enfin à vivre comme un athlète qui court vers la ligne d'arrivée, et non plus comme un voyageur perdu qui erre sans but au fil des jours. J'ai déposé en toi des dons précieux, des talents uniques et des qualités bien particulières qui te distinguent de tous les autres. Tu penses peut-être que tu n'as rien d'extraordinaire, mais sache que je n'ai créé personne d'inutile dans mon royaume. La seule question est de savoir si tu oseras enfin utiliser ce que je t'ai confié avec passion, ou si tu continueras à cacher tes trésors par peur d'échouer, d'être jugé ou de ne pas être à la hauteur. Dès que tu commences à déployer tes dons, que ce soit en parlant, en écrivant, en servant les autres, en consolant les affligés, en écoutant ou simplement en te tenant fidèlement aux côtés de quelqu'un, tu t'engages dans un combat silencieux, mais terriblement réel. Chaque geste d'amour désintéressé est un coup direct porté à l'égoïsme et à la froideur de ce monde. Chaque fois que tu partages ma vérité avec douceur, tu brises le mensonge. Et chaque fois que tu choisis la justice dans l'ombre, sans chercher de louange, tu affirmes que ta vie ne cherche pas à impressionner les hommes, mais à me plaire, à moi, ton Créateur. Ne crois pas que tes luttes ne concernent que le visible. L'argent, le travail ou la santé cachent une réalité spirituelle bien plus profonde. Je veux que tu comprennes que tes efforts ne sont pas vains. Tu ne frappes pas dans le vide. Chaque matin, dès que tes yeux s'ouvrent, tu mets les pieds sur un champ de bataille invisible. Les petites tentations ordinaires, les pensées qui traversent ton esprit, ces choix qui semblent insignifiants sont en réalité des espaces sacrés où tu décides soit de laisser entrer les ténèbres, soit de me faire de la place. Cette lutte n'est pas le fruit de ton imagination.
Elle est bien plus tangible que tout ce que tu peux toucher, car elle forge l'être que tu es en train de devenir. Autour de toi, certains se croient malins en calculant le moindre de leurs gestes et en tendant des pièges aux autres. Ils pensent sincèrement que c'est cela, la victoire. Pourtant, au cœur même du tourbillon qu'ils provoquent, ces hommes finissent toujours par glisser et se faire prendre à leur propre piège. Ils vivent dans une angoisse perpétuelle, rongés par la suspicion et la peur de payer le prix de leurs mensonges. Mais je ne t'appelle pas à vivre de ruses et de calculs mesquins. Je t'invite à marcher droit vers le cœur de la tempête, là où la vérité est mise à l'épreuve, là où ta foi doit se révéler et où les masques tombent enfin. Affronter ce centre tumultueux n'est pas de la folie, c'est décider de faire face à ce que tu passes ton temps à fuir. Ta peur la plus intime, tes blessures saignantes, tes solitudes secrètes, tes habitudes cachées ou ces relations toxiques que tu n'oses pas rompre. Arrête de tourner en rond et avance avec moi. Quand tu oses enfin te tenir debout au milieu de tes tempêtes, les mains pleines de ma parole et le cœur déterminé à ne plus faire de compromis, tu deviens un vaillant guerrier. Tu plantes fermement l'épée de la foi dans le sol en déclarant solennellement que tu ne fuiras plus jamais. En élevant bien haut ma bannière, non pas celle de l'orgueil, mais celle de l'abandon total, tu montres au ciel et à la terre entière quel camp tu as choisi. Sache que je n'abandonne jamais celui qui porte mes couleurs sur le champ de bataille. Certes, il y aura encore des instants où le vent soufflera avec rage sur ton visage. Des jours où tes prières sembleront rester sans réponse et où rien ne semblera changer à l'extérieur. Mais mon regard bienveillant reste posé sur toi. Pourtant, au plus profond de ton être, une transformation invisible a déjà commencé. La panique cède lentement la place à un calme inexplicable, et ta fatigue s'efface devant une espérance discrète mais tenace. Tu n'es plus le jouet des vents contraires. Tu te rends compte que la tempête fait rage dehors, mais qu'elle ne contrôle plus ton âme. Les battements de ton cœur s'harmonisent enfin avec les miens, loin des tumultes éphémères de l'existence. Puis, un jour, sans crier gare, tu t'apercevras que tout s'est apaisé autour de toi. Pas de fracas, pas de miracle spectaculaire, juste un matin ordinaire où tu te réveilles libéré de cette vieille angoisse qui t'étouffait jadis, prêt à parler et à agir avec une paix nouvelle que personne ne pourra te ravir. Face aux vieilles situations qui reviennent te hanter, tu réagis désormais avec une sagesse et une paix qui surprennent. C'est le signe éclatant que la victoire que j'ai préparée pour toi commence à se manifester. Cette réussite ne réside pas seulement dans le dénouement de tes problèmes, mais d'abord dans la métamorphose de ton propre cœur. Tu n'es plus un fugitif en cavale, mais un roc inébranlable. Tu refuses d'être la victime éternelle des événements pour devenir le témoin vivant de ma grâce en action. Tu sors de l'épreuve fortifié, sain et sauf, apprenant à me connaître plus intimement et à saisir le sens profond du combat. Tout commence par ce choix minuscule. M'ouvrir ta porte, rejeter le mal, me placer au centre de ta vie et me laisser te façonner. Grâce à cette décision, je forge en toi une âme de vainqueur, une force tranquille et durable qui n'a pas besoin de faire de bruit pour exister. Ce n'est pas un triomphe pour te vanter devant les hommes, mais une victoire pour rester debout, digne et pur devant moi. En avançant jour après jour sur ce chemin étroit, tu écris, souvent sans même t'en rendre compte, les plus belles pages de l'histoire glorieuse que j'ai tracée pour toi depuis l'éternité. Mon enfant bien-aimé, un jour viendra où tu fouleras ce sol que tu contemplais jadis avec effroi. Tes mains ne recueilleront plus des larmes amères de déception, mais porteront le sceau de ma délivrance. Tu comprendras alors que tes pas hésitants, tes nuits blanches et tes prières désespérées n'ont jamais été vains. Chaque fois que tu as refusé de fuir, chaque fois que tu t'es relevé au lieu d'abandonner, j'en ai profité pour repousser doucement les limites de ton horizon. Tu pensais tourner en rond, épuisé par le doute, mais en réalité je te faisais gravir ma montagne sacrée. En regardant en arrière, tu verras que tu as quitté la vallée des plaintes pour t'élever vers des hauteurs stables et profondes. Ton cœur portera les marques sacrées de nos victoires partagées en secret. Tu poseras le pied sur cette terre qui fut jadis le symbole de ta honte, de tes blessures et de tes échecs passés. Tu y planteras ma bannière en murmurant « C'est ici même que je suis tombé,
Mais c'est ici aujourd'hui que j'appartiens pleinement à mon Seigneur. L'épreuve n'était là que pour révéler ton héritage. Sache que tu ne marches jamais seul. Tu ne livres pas cette bataille sans soutien, et jamais je ne te jetterai dans l'arène pour t'abandonner ensuite à ton sort. Je sais parfaitement ce que je fais. Chaque détail est orchestré par mes soins. Je ne t'envoie pas dans la tempête pour faire de toi la proie du destructeur, mais pour t'apporter ma paix surnaturelle. Bien avant que tu n'aperçoives le danger, j'étais déjà sur place à t'attendre. La panique n'a aucun droit sur toi, car tu m'appartiens corps et âme. Je suis le maître souverain de ton combat et de ton cœur. Tu te demandes souvent pourquoi je permets ces frictions, ces critiques acerbes et ces pertes douloureuses. Mais sans ces défis, tu serais sans force, incapable de résister au moindre coup de vent. Mon amour pour toi est bien trop grand pour que je te laisse grandir dans une telle faiblesse. Je permets que l'épreuve vienne secouer tes certitudes, mais j'y descends à tes côtés pour en fixer les limites absolues. L'adversaire peut rugir de rage. Il ne franchira jamais la ligne que j'ai tracée de ma main. Il peut chercher à t'intimider, mais il n'anéantira jamais le destin glorieux que j'ai écrit pour toi. Chaque fois que tu trembles d'effroi, tout en choisissant de te cramponner à moi, je t'enveloppe d'une armure invisible mais invincible. Mes anges fidèles dressent un rempart inviolable entre ton âme et les pièges secrets du menteur. Sans mon intervention constante, tu aurais brisé depuis longtemps. Si je lâchais ta main un seul instant, tu ne serais plus là. Alors ne laisse pas la peur te tromper, au point de te faire oublier que tu es entouré bien plus que tu ne le penses. Si tu as survécu jusqu'à aujourd'hui, ce n'est pas parce que tu sais cacher ta souffrance, ni parce que tu es plus fort que les autres, et encore moins parce que tu sais planifier l'avenir. La vraie raison est bien plus profonde. Je t'ai relevé d'innombrables fois sans même que tu t'en rendes compte. Il y a eu des chutes qui auraient dû te briser à jamais, mais j'ai posé ma main sur ton cœur pour que ta foi ne s'éteigne pas. Quand tu étais épuisé, au bord de l'abandon, le moindre soupir où tu chuchotais mon nom montait vers moi, et je t'entendais. Je ne m'arrête pas aux mots prononcés, je perçois chaque cri de ton âme. Tu as murmuré que tu ne pouvais plus le supporter, pensant que j'allais te réprimander pour ta faiblesse. Mais en vérité, cet instant d'abandon complet était le premier pas hors de l'illusion que tu devais tout porter seul. En abandonnant l'idée que tu dois tout accomplir par tes propres forces, tu m'as enfin laissé la place d'agir. Tu crois encore marcher par tes propres moyens, mais si tes yeux spirituels s'ouvraient, tu verrais combien de fois je t'ai porté au-dessus des sables mouvants. Dans ces moments de lutte acharnée, plus tu débattais, plus tu t'enfonçais. Pourtant, dès que tu t'arrêtais pour me laisser te tirer de là, la sécurité revenait. Te souviens-tu de ces jours sombres, où ton cœur sombrait et où tout semblait inextricable? Derrière toi s'étendait un passé marqué de blessures et d'égratignures, et à tes côtés, personne ne semblait vraiment te comprendre. Tu redoutais qu'un seul coup de plus ne te fasse t'effondrer pour toujours. J'ai tout vu, et jamais je n'ai détourné mon regard. Je me suis approché de toi sans fracas, par un murmure subtil, un verset oublié qui a ressurgi, un chant d'enfance, un message inattendu reçu au moment parfait, ou simplement une paix inexplicable au milieu de la nuit. Ce n'était pas un hasard, c'était ma main. Je t'ai arraché aux pensées de désespoir, je t'ai relevé quand tu voulais tout abandonner, et je t'ai soutenu quand tes jambes ne te portaient plus. Ainsi, tu as franchi un jour de plus, ouvrant les yeux sur un nouveau matin. Sache que tu es toujours là, bien vivant, même si tu as cru jadis que tu ne pourrais pas continuer la route. C'est la preuve absolue que je ne t'ai jamais abandonné. Tu peux regarder en arrière et soupirer en disant que tes problèmes sont encore nombreux. Mais regarde de plus près. Ce qui menaçait de t'anéantir n'est plus qu'un chapitre difficile que tu as déjà traversé. Ces peurs autrefois souveraines ont perdu de leur pouvoir. Les insultes qui t'enfermaient dans la honte n'ont plus d'emprise sur toi. Ceux qui t'ont méprisé et qui attendaient ta chute te verront debout parce que je t'élèverai sous leurs yeux, non pour ta propre gloire, mais pour qu'ils découvrent enfin ce qu'est ma grâce infinie. Je ne détruirai pas tes ennemis, mais je ferai de toi, que l'on méprisait tant, un témoignage vivant de ma puissance. Je changerai tes larmes en éclats de rire et tes déserts en jardins verdoyants.
Personne d'autre que moi n'a le droit de mettre un point final à ton histoire. Aucun commérage, aucune accusation ni aucune malédiction ne saurait arrêter ma main lorsque je décide de te bénir. Ce que j'ai prévu pour toi arrivera au moment parfait, et nul ne pourra te le voler. Certes, tu te trouves au milieu du chemin, fatigué d'attendre et incapable de voir l'issue, doutant parfois que mes promesses ne soient que des théories. Je comprends ta lassitude, mon enfant, et je ne t'en veux pas d'être épuisé. Sache pourtant que c'est précisément dans cette attente inconfortable que je t'enveloppe de ma protection sacrée. Je recouvre ton âme d'un manteau saint, invisible aux yeux des hommes, mais parfaitement discernable pour les forces des ténèbres. Elles savent à qui tu appartiens et connaissent la barrière infranchissable qui t'entoure. Je place devant toi un bouclier invisible, non pas pour t'éviter toute douleur, mais pour que les attaques destructrices ne fassent que t'effleurer avant de s'évanouir, fortifiant ainsi ta foi. Tes déceptions ne sont que des virages sur ta route, et non des gouffres sans issue. J'envoie mes anges camper autour de toi, et ceci n'est pas un conte, mais ta réalité spirituelle. Que tu sois en chemin, endormi, ou seul face à des pensées sombres et à des murmures séducteurs, mes guerriers célestes veillent sur toi. J'ai fermé pour toi des portes qui semblaient magnifiques à l'extérieur, mais cachaient des pièges mortels, même si tu t'es demandé pourquoi tes projets échouaient. J'ai brisé des relations auxquelles tu t'accrochais jusqu'à l'épuisement, pour t'éviter d'être lentement consumé. Quand tu voulais faire des compromis pour apaiser ta douleur, j'ai troublé ton cœur pour t'empêcher de vendre ton âme contre une fausse paix. Un jour, tu regarderas en arrière avec gratitude, réalisant que là où tu ne comprenais rien, je gardais ton avenir bien à l'abri dans mes mains. Tu t'imagines souvent que ton avenir dépend des puissants de ce monde, de ceux qui signent des décrets, t'ouvrent ou te ferment des portes, ou décident d'entrer ou de sortir de ta vie. Pourtant, mon enfant, aucun d'entre eux ne règne sur les profondeurs de ton existence. Ce ne sont que des personnages secondaires dans le livre que nous écrivons ensemble. Ils peuvent t'influencer, mais ils ne définiront jamais ton identité. Ton futur n'appartient ni à tes supérieurs, ni à ceux qui te détestent, et encore moins à ceux qui t'ont abandonné. Ton destin est scellé en moi, le Dieu qui connaît chacun de tes pas, le jour exact de ta naissance, et l'heure précise où tu reviendras enfin à la maison. Je suis ton Dieu, le Tout-Puissant, le Seigneur souverain qui ne subit jamais les circonstances. Je ne me presse jamais, mais je ne suis jamais en retard. Je me montre patient face à tes lenteurs, doux avec tes faiblesses, mais extrêmement ferme lorsqu'il me faut trancher ce qui t'éloigne du chemin du bien. Mon amour pour toi n'est pas un sentiment éphémère. Il existait bien avant que tu ne saches prononcer mon nom. Cet amour ne change pas d'avis quand tu échoues, ne se refroidit pas quand tu fatigues et ne s'éloigne pas quand tu es faible. Il attend patiemment que tu grandisses, que tu abandonnes tes illusions et que tu comprennes enfin que tu es aimé simplement parce que je suis l'amour. Je te guiderai fidèlement à travers chaque saison. Celle des semailles, celle des larmes, celle de la sécheresse ou de la confusion. Pour t'amener enfin au temps de la moisson et de la restauration, où tu comprendras que tout concourait à ton bien éternel. Ma volonté ne correspond pas toujours à tes désirs, mais elle leur est infiniment supérieure. J'achèverai ce que j'ai commencé en toi. Aucune force ne brisera le plan que j'ai scellé sur ta vie, tant que tu ne te détourneras pas pour croire aux mensonges. Avance, non pas en ayant confiance en tes propres forces, mais avec l'assurance que lorsque tu es faible, je suis fort, et quand tu trembles, ma main reste parfaitement ferme. Un jour, quand toutes les tempêtes ne seront plus que de lointains échos, tu te tiendras enfin à la place que je t'ai promise. En contemplant ces journées jadis dénuées de sens, tu murmureras « Seigneur, merci de ne pas m'avoir laissé marcher seul. Merci d'avoir tenu ta promesse malgré mes doutes. Merci de m'avoir protégé et guidé comme toi seul pouvais le faire. Et moi, comme je l'ai toujours fait, je te sourirai en te disant que j'ai toujours été là, tout près de toi. Aujourd'hui, je te demande de me répondre avec ton cœur, pas seulement avec tes lèvres. Dis-moi doucement que peu importe les rumeurs et les avis changeants du monde, tu choisis fermement de faire confiance à ton Dieu. Ce n'est pas pour être rassuré que je te demande cela, mais parce qu'en confessant cette vérité, ton âme sera enfin libérée de ses chaînes.
Tu ne seras plus ballotté par les jugements changeants des hommes, car tu sauras que ta valeur ne dépend d'aucune parole humaine, mais qu'elle est gravée dans mon amour éternel. Mon enfant, refuse de laisser des propos insensés, des rumeurs ou des critiques chuchotées dans ton dos emprisonner tes pensées. Tout cela n'est que de la poussière emportée par le vent. Ces mots blessent parfois, mais ils ne valent pas la paix précieuse que j'ai payée de ma propre vie. Ne les garde pas en toi, sous peine de les voir s'enraciner et assombrir ton âme. Je refuse de te voir souffrir ainsi, car je ne t'ai pas créé pour vivre sous le joug de voix toxiques. Je t'ai façonné pour marcher fièrement dans la lumière de ma parole, l'esprit léger, sachant que tu es aimé, choisi et protégé. Représente-toi ces paroles blessantes comme des feuilles mortes balayées par le vent. Elles tourbillonnent et font du bruit un instant, puis tombent et disparaissent à tout jamais. Mon amour pour toi est différent, immuable, indifférent au commérage. Si tu cherches sans cesse l'approbation des hommes pour te rassurer, tu seras toujours épuisé, cherchant constamment à prouver ta valeur et tremblant à l'idée qu'une seule erreur puisse te faire rejeter. C'est en établissant ton cœur sur le fondement de mon amour que tu tiendras ferme face aux tempêtes. Tu ne marcheras plus dans le brouillard, tu ne sombreras plus dans le noir à cause de ce qu'on dit sur toi. Certes, la tristesse viendra parfois te rendre visite, mais elle ne t'engloutira plus, car mes bras grands ouverts te soutiendront toujours. Je frappe à la porte de ton âme, je t'invite à me faire une place immense. Ne donne pas le centre de ton cœur aux avis futiles des autres. Je veux être la voix la plus forte en toi. Ferme ton cœur aux paroles tordues, ouvre-le à mon doux murmure. Le monde voudra toujours te coller des étiquettes, te juger digne ou indigne, bon ou mauvais. Sache-le bien, mon enfant. Ces sentences humaines n'ont aucun pouvoir ultime sur ton existence. Ton destin n'appartient pas à ceux qui te calomnient dans l'ombre. Ton avenir repose entièrement entre mes mains créatrices. Je suis le seul à détenir le droit de prononcer un verdict sur ta vie. Et j'ai choisi de t'aimer. Mon amour pour toi n'est pas une idée vague ou lointaine. Il se manifeste concrètement chaque jour. Regarde bien autour de toi. J'ai placé sur ta route des âmes bienveillantes qui veillent en silence. Je t'ai donné des proches, certes imparfaits, mais dont le cœur désire sincèrement ta paix. Je t'offre des amis fidèles qui sont restés debout quand tu t'effondrais. Tout cela, ce sont les signes visibles de ma présence invisible. Te souviens-tu de ces fois où tu as évité de justesse un drame, où une main invisible a guidé tes pas, ou encore quand une porte s'est miraculeusement ouverte alors que tout semblait bloqué? C'était moi, ton créateur, qui te murmurait à l'oreille que tu as une valeur immense. Tu n'es pas le fruit du hasard. Je veille jalousement sur toi. J'ai déposé en toi un projet unique que personne d'autre ne pourra accomplir. Je ne t'ai pas créé pour être la copie conforme d'un autre, mais pour être pleinement toi-même, avec tes propres fêlures et ton appel singulier. Ne laisse pas des paroles insensées étouffer ce trésor. Je vois en toi une beauté que tu ignores encore. Je connais ton cœur tendre et ces moments de silence où tu as refusé de te venger. Chaque nuit où tu as pleuré en cachette, tout en priant pour ceux qui t'ont blessé, est gravé dans ma mémoire. Je vois tes combats secrets, je comprends chacune de tes douleurs profondes. Pour moi, ces instants de pure grâce ont 1000 fois plus de valeur que tous les critères de réussite inventés par les hommes. Lorsque tu te tiens au carrefour de tes choix, hésitant entre la colère destructrice et ma paix divine, rappelle-toi que tu n'es pas seul dans l'arène. Je me tiens juste là, à tes côtés. Je te communique ma propre force pour que tu ne réagisses pas par instinct, pour que tu retiennes ces mots amers qui détruisent. La tentation de rendre les coups viendra. Elle te dira de prouver ta force et de leur faire regretter. Sache pourtant, mon enfant, qu'écouter ce murmure de revanche t'entraînerait dans un engrenage sans fin. La souffrance engendre la souffrance. Les blessures se transmettent et le poison se propage partout. Je refuse de te voir emporté par ce cercle vicieux. Je désire que tu sois le rempart où le mal s'arrête net, brisé par ton cœur que ma miséricorde a transformé. Laisse ma vérité être ton bouclier protecteur. Quand la colère monte en toi comme une tempête, quand ta poitrine se serre d'indignation, arrête-toi. Respire profondément et répète-toi ces mots. Mon Seigneur me connaît, il voit mon cœur et il prendra ma défense. En choisissant ce chemin, tu désamorces le piège de l'ennemi
et tu refuses de le laisser dicter tes actes. C'est le chemin de la douceur, de la bonté et d'une lumière qui n'est pas faiblesse, mais une immense victoire spirituelle. Je veux dessiner sur ton visage un sourire sincère, né d'une liberté véritable. Non pas cette grimace forcée pour masquer ta détresse, mais le sourire de celui qui se sait en sécurité dans les mains aimantes d'un Père parfait. Je vais balayer la tristesse de ton regard pour y mettre ma clarté. Donne-moi tes blessures passées, les malentendus qui t'ont détruit, les liens brisés. Je vais apaiser ton âme et te rendre un esprit léger. Dès lors, ton attitude changera. Tu ne chercheras plus anxieusement l'approbation d'autrui. Tu vivras simplement dans la paix d'être aimé sans condition. Mon désir est aussi de déverser sur ton existence l'huile fraîche de mon Saint-Esprit. Ce n'est pas une émotion passagère, mais une onction profonde qui viendra restaurer tes pensées les plus intimes et tes réactions. Cette huile divine agira comme un rayon de soleil, transperçant le brouillard de tes pensées négatives, brisant les jugements sévères que tu portes sur toi-même. Toutes ces phrases destructrices que tu répètes en secret, comme « je ne vaux rien » ou « personne ne m'aime », je veux les réduire au silence aujourd'hui. Laisse-moi te révéler ma vérité. Tu es mon trésor le plus précieux. Je t'aime non pour tes mérites, mais simplement parce que tu m'appartiens. Sous cette onction, ton esprit retrouvera toute sa clarté. Tu apprendras à distinguer clairement ma voix douce de celle de la peur ou de tes anciennes blessures. Tes nuits blanches passées à ressasser les critiques feront place à de longs moments de paix en ma présence, où ton esprit pourra enfin se détendre. Je ne te promets pas que le monde cessera de te juger ou de t'incomprendre, mais je te promets que si tu restes attaché à moi, rien de tout cela ne pourra détruire ton âme. Mon enfant, prends toutes ces rumeurs et ces moqueries accumulées en toi depuis des années et dépose-les à mes pieds. Dis-moi simplement que tu refuses de vivre sous l'ombre de ces mensonges, car c'est sous l'abri de mes ailes que tu veux demeurer désormais. Sors maintenant de ce coin sombre, relève la tête et pose ton regard sur moi. Mes yeux ne sont pas remplis de reproches. Ils te contemplent avec la tendresse infinie d'un père qui attendait ce moment depuis si longtemps. J'attendais que tu cesses d'écouter le vacarme du monde pour revenir vers mon doux appel. À partir d'aujourd'hui, je veux t'initier à une existence nouvelle, libérée de la quête de compliments et de la peur des critiques. Tu vivras sous mon regard, porté par mon propre souffle. Quand la fatigue viendra, je te soutiendrai. Si tu es blessé, je panserai tes plaies. Tu n'auras plus à prouver ta valeur, car j'ai décrété que tu méritais mon amour pour l'éternité. Chuchote-moi ces mots dès à présent. Oui, Seigneur, j'ai plus confiance en toi qu'en la vie des hommes. Ce simple élan de ton cœur montre que tu as commencé à quitter le terrain des rumeurs pour entrer dans ma lumière bienveillante. Et moi, ton Dieu, je marcherai à tes côtés sur ce nouveau chemin, sans jamais t'abandonner. Je sais que tu as parfois cru que tes souffrances actuelles étaient le signe de ma colère, comme si j'utilisais ma force pour te punir de tes erreurs passées. Je sais que devant les échecs et les séparations, tu t'es dit tout bas que je t'avais délaissé. Laisse-moi te rassurer, mon enfant bien-aimé. Mes pensées envers toi ne sont pas des pensées de châtiment. Même si tu n'oses pas l'avouer à haute voix, tu m'as souvent imaginé comme un juge sévère, guettant ton moindre faux pas pour te condamner. Laisse-moi ôter doucement cette pensée toxique de ton esprit, car elle est totalement fausse. Si je cherchais constamment tes fautes, je ne serais pas monté sur la croix pour toi. Si mon but était uniquement de punir, je ne me serais pas chargé de tes fardeaux, je t'aurais abandonné aux conséquences de tes décisions. Mais j'ai fait un choix radical. J'ai pris ton châtiment, j'ai porté ta honte, et j'ai accepté d'être séparé de ma gloire céleste pour t'ouvrir un chemin de retour. Quand tu as plié le genou en confessant tes faiblesses, je t'ai accueilli sans réserve. Je ne garde aucune liste de tes échecs passés pour t'accabler jour après jour. J'ai tout effacé, tout purifié, jeté tes péchés dans l'oubli le plus total pour qu'on ne les mentionne plus jamais. Alors pourquoi vis-tu encore comme si je me tenais à ta porte, prêt à te frapper? Réponds sincèrement à ma question. M'as-tu déjà vu te retirer mes bienfaits par simple désir de te faire souffrir? T'ai-je déjà donné de la joie pour te la reprendre cruellement ensuite? Tu as tendance à pleurer sur ce qui est perdu, en oubliant tout ce que j'ai préservé pour toi. Combien de drames t'ont frôlé sans que tu le saches?
Combien de portes fermées t'ont sauvé d'un immense danger parce que j'ai refusé de les ouvrir? Ce que tu appelles une perte était en réalité un sauvetage de ma part, un refus bienveillant face à ce que tu croyais être une bénédiction. Je ne cherche jamais à te nuire. Je ne suis pas un Dieu instable qui donne pour reprendre sur un coup de tête. Je suis celui qui a laissé ses mains être clouées sur le bois pour verser son sang innocent jusqu'à la dernière goutte, par amour pour toi. J'ai affronté l'agonie la plus extrême afin que tu ne vives plus dans la peur constante d'un châtiment céleste. Un amour crucifié ne se retourne pas pour te maudire. Un sauveur qui a donné sa vie pour toi ne veut pas te détruire. Ta souffrance vient parfois de mauvais choix ou d'un monde blessé par le péché, mais jamais de moi. Tes blessures sont réelles, tout comme tes larmes et les conséquences de tes actes. Mais ne t'en sers pas pour croire que je suis la source de ta ruine. Je ne t'ai pas créé pour te détruire. Je suis venu guérir ton âme et te libérer de tes cercles vicieux. Quand tu cours vers moi, repentant, prête à abandonner les liens qui te tirent vers le bas, je t'ouvre immédiatement mes bras. Je ne te fais pas attendre dans un couloir froid. Je ne réclame aucun rituel interminable pour te laisser entrer. Je t'ai pardonné, accepté, appelé par ton nom. Alors pourquoi hésites-tu encore? Pourquoi restes-tu si loin, la tête basse, persuadé que je te déteste? Cette pensée qui te répète sans cesse que je te punis ne vient pas de moi. Tu prêtes l'oreille à une voix ennemie, celle qui te chuchote que tu as franchi la ligne rouge, que je suis fatigué de toi et que ton épreuve actuelle est le coup de grâce destiné à t'achever. Cet imposteur veut te faire croire que je suis rancunier, que je compile tes moindres fautes et que je prépare tes souffrances en secret. Ce n'est pas moi. Autrefois, tu te plongeais dans ma parole. Tu savais qui je suis. Tu as lu, entendu et ressenti la vérité sur mon visage. Je suis riche en bonté, lent à la colère, immense en amour. La vie éternelle que je donne n'est pas un prêt à court terme, mais une alliance éternelle scellée de mon propre sang. Ne prends pas cela à la légère. C'est sur cette certitude absolue que tu dois bâtir ton regard face aux tempêtes de ta vie. Quand les obstacles se dressent, que les conflits éclatent et que l'ennemi semble l'emporter, je ne viens pas te dire que j'utilise ces désastres pour te donner une leçon. Je ne prends aucun plaisir à te voir trébucher. Certes, je me sers des épreuves pour façonner ton âme et te révéler des mystères profonds, mais je ne brandis jamais de marteau pour t'écraser. C'est l'adversaire qui utilise tes faux pas pour te pousser dans le précipice en te murmurant à l'oreille « Regarde comment ton Dieu te traite ». Si tu l'écoutes, ton cœur finira par s'endurcir contre moi, même si tu continues à venir au temple et à prier par simple habitude. Prends un instant pour regarder en arrière. Chaque fois que tu t'enfonces dans les accusations, la rancœur envers moi et l'amertume face au monde. Qu'advient-il de ton existence? Ton âme ne s'allège pas, elle s'alourdit. Ta foi ne se fortifie pas, elle s'étiole lentement. Tes yeux ne s'illuminent pas, ils ne perçoivent que l'obscurité. Pourtant, dans ces rares moments où tu oses m'apporter ta vérité nue, avec tes doutes, tes colères et tes déceptions, ton cœur commence enfin à se détendre, même si rien n'a encore changé autour de toi. Je ne te rejette pas parce que tu demandes pourquoi. Je ne ferme pas ma porte quand ta douleur te fait crier des paroles insensées. Mon amour est assez vaste pour contenir tout ton désarroi. Je ne te demande pas de porter un masque de piété, de prétendre que tout va bien et que tu es pleinement heureux alors que tu t'effondres à l'intérieur. Ce que je désire, c'est ta vérité brute, même si elle est confuse et pleine de questions sans réponse. C'est uniquement lorsque tu m'apportes ta réalité que je peux toucher l'endroit précis qui a besoin d'être guéri. Si tu caches ta peine sous un faux sourire, la blessure s'infectera et les accusations résonneront plus fort chaque jour. Trouve un endroit tranquille, un espace intime pour déposer tes rôles. Viens à moi sans grand discours, avec un simple soupir humain. Dis-moi franchement, Seigneur, j'ai peur, je suis en colère, je me sens trahi et ma foi vacille. Tu as l'impression que je t'ai abandonné? Et sache que ces mots ne m'effraient pas. J'ai connu l'angoisse du jardin de Gethsémané, j'ai bu la coupe de la solitude extrême. J'ai prié jadis, la sueur mêlée de sang, demandant si cette coupe pouvait s'éloigner de moi. Je sais ce que signifie vouloir fuir la souffrance. Laisse ton âme se déverser devant moi. S'il te faut pleurer, pleure à chaudes larmes.
Si tu préfères le silence, reste assis près de moi sans te forcer à parler. Je ne rejette pas un cœur qui tremble. Je veux simplement que tu cesses de porter ces montagnes de regrets et de culpabilité. Mon souhait est de te libérer pleinement, pas de t'alléger un jour pour te voir retomber le lendemain. Je ne sauve pas à moitié. Je veux déraciner de ton être les chaînes invisibles qui t'entravent, pour que tu te lèves enfin avec la certitude d'appartenir à la lumière, loin de l'ombre de la honte. Tu te demandes peut-être pourquoi ton cœur reste lourd malgré ton repentir. C'est parce que tu ne me laisses pas le dernier mot. Tu accordes encore de l'importance à d'autres voix, celle de ton passé, celle des hommes, celle de ta propre condamnation et celle du menteur. Aujourd'hui, je t'invite à faire taire ces rumeurs et à m'écouter, moi, ton Seigneur. Qu'ai-je déclaré à ton sujet? Comment t'ai-je nommé? Quel prix immense ai-je payé pour briser tes fers? Dès que tu te verras à travers mon regard d'amour, ton monde entier sera transformé. Tu comprendras enfin que ce que tu prenais pour un châtiment n'était qu'un appel pressant à revenir vers moi. Ce que tu qualifiais de malédiction n'était souvent qu'un garde-fou que j'avais dressé pour t'éviter de sombrer dans l'abîme. Parfois, ceux que tu accusais de détruire ta vie n'étaient que des révélateurs de tes propres fêlures, ces zones d'ombre que je désire ardemment restaurer. Je n'excuse pas leurs torts, mais je ne permettrai jamais que leurs offenses écrivent ton point final. C'est dans le calme de ma présence que je toucherai ton esprit. Non pas quand tu t'épuises à prouver ta valeur, mais quand tu abandonnes les armes pour me dire « Seigneur, je n'ai plus d'issue, mais je choisis de croire. » Ces morceaux de ton histoire que tu ne parvenais pas à assembler, je vais peu à peu en dévoiler le sens et te montrer le plan bienveillant que j'ai tracé depuis toujours. Un dessin qui n'évite pas les jours sombres, mais s'en sert pour tisser une œuvre magnifique. Tu ne saisiras pas tout en une nuit, et je ne te promets pas d'expliquer chaque détail selon tes désirs. Cependant, je te promets que tu en sauras assez pour ne plus jamais me soupçonner d'être ton adversaire. Je te donnerai la certitude absolue qu'au cœur de l'incompréhensible, une vérité demeure. Je t'aime, je te pardonne, et jamais je ne me servirai de ton passé pour détruire ton avenir. Laisse-moi chasser cette peur d'être maudit. Permets-moi de poursuivre cette œuvre de restauration que tes doutes t'ont fait abandonner si souvent. Cesse de nourrir cette image faussée que tu as de moi. Laisse-moi me révéler à toi à travers ton quotidien comme un père juste et plein de tendresse qui déteste le péché mais serre le pécheur repentant contre son cœur. C'est dans cette étreinte sacrée que tu retrouveras la paix perdue et le souffle d'un nouveau départ dans le projet d'amour que j'ai préparé pour toi. Mon enfant bien-aimé, ne laisse pas le tumulte du monde accabler ton âme. Je te vois quand tu restes immobile, le regard perdu, ressassant tes erreurs passées en te disant que je suis forcément fâché et déçu de toi. Tu te dis sans doute que je suis lassé de tes chutes continuelles. Mais sache, mon enfant, que je ne garde aucun registre de tes fautes pour t'accabler. Je n'éprouve aucune joie à te voir te punir toi-même, te condamner et t'enfermer dans cette prison de détresse bâtie par tes propres mains. Tes soupirs de désespoir ne m'intéressent pas comme monnaie d'échange. Ce que je veux, c'est que tu pénètres mon cœur, afin que ta foi ne vacille plus jamais face aux tempêtes de l'existence. Je désire t'attirer si près de moi qu'aux premières lueurs de l'aube, pendant que le monde dort encore, je puisse te murmurer mes secrets. J'aspire à ces matins où tu t'éveilles pour m'écouter te révéler mes desseins pour toi. Durant ces heures paisibles, je veux te faire goûter à ma gloire, pour que ton esprit soit touché par-delà les limites de ta raison. Tu ne vas pas simplement écouter des discours sur mon amour, tu vas l'éprouver, telle une vague de chaleur dans ta poitrine, comme un manteau invisible posé sur tes épaules. Tu comprendras alors que ce n'est pas un rêve, c'est moi qui t'entoure d'une affection indicible, vivante et éternelle. Je ne t'aime pas par intermittence, au gré de mes humeurs. Mon amour pour toi ne s'use pas avec les années, pas plus qu'il ne s'éteint devant tes échecs. Je veux balayer chaque doute sur ton appartenance. Tu n'es pas une ombre anonyme, perdue parmi des milliards d'existences. Tu es mon héritage précieux, mon trésor le plus cher. Mon regard ne se détache jamais de toi. Même quand tu me crois lointain, de jour comme de nuit, alors que les autres perdent patience, je veille sur toi en silence, pour t'abriter et attendre que ton cœur s'ouvre de nouveau.
Je ne viens pas vers toi avec froideur, mais avec une tendresse pure, dénuée de calcul, de conditions ou de marchandage. Prends courage et rejette ces pensées tordues à mon sujet. Chaque fois que tu te dis que je te punis par lassitude, demande-toi sincèrement quel intérêt j'aurais à te voir souffrir et à contempler ton cœur brisé. Je ne suis pas un tyran assis sur son trône céleste, guettant le moment de lancer la foudre. Je n'ai pas besoin de tes crises de panique pour prouver ma puissance souveraine. Ce que mon cœur désire contempler en toi, ce n'est pas une peur qui te fait trembler, mais un regard rempli d'une confiance absolue. Je veux que tu me vois comme un père vers qui tu peux courir à perdre haleine, même quand tu viens tout juste de commettre une erreur, même quand rien n'est encore réparé. Toi et moi, nous savons bien que chaque choix porte ses propres conséquences. Une parole légère peut briser un lien précieux. Une décision impulsive peut déclencher une tempête de problèmes qui te laissera épuisé. Je ne nie pas cette réalité. Je n'efface pas les lois de la cause et de l'effet dans ce monde. Mais comprends bien ceci, mon enfant. Je ne te conduis jamais vers la ruine pour t'y abandonner seul. Je ne t'emmène pas dans une impasse pour te laisser croupir à tout jamais dans l'obscurité. J'attends patiemment ton retour pour que nous puissions nous asseoir ensemble, face à face, et regarder la vérité bien en face. Non pas pour t'humilier, mais pour te guérir et te reconstruire. Je suis son Dieu, celui qui gouverne l'immensité de l'univers avec une majesté insondable. Je suis ton Père, celui qui connaît les moindres recoins de ton âme, ces secrets que tu ne confies à personne. Je suis l'ami fidèle qui ne part jamais, le juste juge qui discerne le bien du mal. Et oui, je suis aussi un feu dévorant qui ne tolère aucun compromis avec le mensonge. Mais s'il te plaît, ne t'arrête pas à cette seule image de justice inflexible, en oubliant ma profonde tendresse. Rappelle-toi que je suis ta forteresse inébranlable, ton refuge secret et ton défenseur ultime. Je suis celui qui prend la parole pour toi quand personne ne cherche à te comprendre. Celui qui te protège contre les pièges invisibles de la méchanceté. Ma justice marche main dans la main avec ma protection divine. Je me tiens aux côtés de ceux qui reviennent vers moi d'un cœur sincère. Regarde mes mains, elles portent encore ces marques indélébiles, preuves éternelles du prix immense que j'ai payé pour ton âme. La croix n'est pas un simple fait historique lointain. C'est le témoignage vivant que ta dette a été payée par ma propre vie. Tu n'as plus à vivre dans la peur d'un verdict terrible. Tu es mon enfant racheté, accueilli et aimé. Même si tu dois assumer sur cette terre les conséquences matérielles de tes choix passés, je reste présent à tes côtés. Au milieu des explications difficiles, des responsabilités lourdes et des réparations nécessaires, je soutiens ton esprit pour t'éviter de sombrer dans le désespoir. Je ne te laisse pas traverser seul cette période de reconstruction. Ce que j'attends de ces expériences douloureuses, c'est que tu en tires des leçons précieuses pour vivre différemment. Je veux que tu ouvres les yeux sur ce qui a discrètement volé ta pureté intérieure. Ne te contente pas de fuir les ennuis pour retourner à tes anciennes habitudes d'ici quelques années. Prends un autre chemin, une voie qui respecte la vérité et ne blesse pas ceux qui t'entourent. Arrête-toi un instant avant de franchir le bord du précipice. Tourne le dos à tout ce qui t'éloigne de ma présence et avance résolument vers ma lumière, même si ton premier pas est hésitant, timide et lourd de doutes. Si je t'ai préservé des chutes dramatiques dans lesquelles d'autres ont sombré, si tu as su rejeter les pièges sombres et les plaisirs éphémères qui étouffent la conscience, ne t'endors pas dans un faux sentiment de sécurité. Reste vigilant et debout. Ne regarde jamais ceux qui tombent avec un sentiment de supériorité ou d'orgueil, car c'est uniquement ma grâce invisible qui a empêché tes propres pieds de glisser. Tiens-toi loin de ce qui ne m'appartient pas. Ne joue pas avec le feu en espérant ne pas te brûler. Je désire ardemment que ma paix se répande dans les moindres recoins de ton âme fatiguée. Je ne veux pas que tu vives dans la contrainte permanente d'éviter le péché, mais que tu goûtes pleinement à la liberté que je t'offre. La vraie liberté ne consiste pas à faire tout ce qui te passe par la tête, mais à ne plus être esclave de ce qui te détruit de l'intérieur. Viens à moi sans crainte, non pas comme un accusé coupable qui tremble devant le juge, mais avec l'assurance tranquille d'un enfant profondément aimé. Tu n'entres pas dans un tribunal froid, tu reviens simplement à la maison.
Utilise ton souffle pour prier pour ta famille et pour ceux qui sont perdus. Chacun de tes soupirs secrets pour eux est précieux et ne sera jamais perdu. Je recueille chacune de tes prières pour les transformer en fleuves d'eau vive, capables d'irriguer la terre desséchée de leur cœur. Le changement n'est pas toujours visible immédiatement, mais j'agis en secret, selon mon calendrier parfait. En attendant, persévère sans faiblir. Ne baisse pas les bras sous prétexte que les résultats tardent à venir. Ne mesure pas ma bonté infinie à la vitesse de mes réponses à tes caprices. Tu réclames souvent une porte précise, une rencontre particulière, un itinéraire tout tracé, et si je ne réponds pas exactement à tes attentes, tu conclus que je reste sourd à ta détresse. Pourtant, certaines faveurs, si je te les accordais aujourd'hui, te détruiraient à long terme, après une joie éphémère. Certaines choses te semblent être d'immenses bénédictions, alors que je sais qu'elles deviendront des fardeaux insupportables. Parfois, je dois t'arracher ce que tu as peur de perdre pour te libérer de chaînes invisibles dont tu n'as même pas conscience. Alors, quand la réponse arrive et qu'elle ne ressemble pas à tes souhaits, ne la rejette pas trop vite. Demande-moi plutôt ce que je cherche à t'enseigner à travers cette situation inattendue. Si tu acceptes d'ouvrir les yeux de la foi, tu comprendras que je ne retire jamais un bienfait sans en préparer un plus grand encore. Ce changement n'est pas toujours confortable, mais il fera grandir ton âme pour faire de ta vie un canal de ma grâce. Fais-moi confiance, sans tout chercher à analyser. Je ne te tournerai jamais le dos, et je ne me moque jamais de tes peines ou de tes joies. Je te guide à travers chaque saison et chaque virage serré du chemin, avec un seul et unique objectif. Te rendre plus libre, plus lumineux, semblable à moi, afin que mes bénédictions se déversent sur ton entourage. Toi et moi, nous traversons cela ensemble. Alors crois-y, même quand les larmes inondent encore ton visage. Ce soir, quand l'obscurité enveloppera ta chambre et que le silence se fera enfin autour de tes pensées emmêlées, ne t'endors pas dans la lourdeur et l'épuisement des jours passés. Avant de fermer les yeux, arrête-toi un instant et murmure du fond de ton cœur que tu habites désormais sous l'abri très sûr du Très-Haut. Laisse-toi envelopper par mes bras d'amour tout-puissant. Je suis ta véritable force et le rempart solide de ton existence. Ne te contente pas de prononcer ces paroles du bout des lèvres, mais laisse-les couler au plus profond de ton cœur, comme une eau tiède et bienfaisante. Ce n'est pas une simple formule magique, c'est une vérité éternelle, une alliance sacrée conclue entre toi et moi. Même si le monde entier venait à se détourner de toi, même si les regards devenaient froids ou méprisants, je continuerai à te contempler avec une infinie tendresse. Je refuse de te définir par tes erreurs passées ou de mesurer ta valeur à tes trébuchements. Je te connais par cœur, je vois tes blessures cachées et tes larmes versées en secret. Malgré tout ce que tu as traversé et toutes tes faiblesses, je te le redis aujourd'hui. Je te veux près de moi. Je te choisis et je t'accepte tel que tu es. Tu te sens peut-être insignifiant, invisible ou inutile au milieu de cette foule de personnes talentueuses et brillantes. Tu penses sans doute n'avoir rien d'exceptionnel pour te démarquer dans cet immense univers. Mais à mes yeux de père, tu n'es pas un simple numéro anonyme ou un visage flou perdu dans la masse. Tu es une âme unique que j'appelle tendrement par son nom, que j'aime d'un amour jaloux et irremplaçable. Je connais tes rêves les plus secrets, ceux que tu n'oses pas formuler par peur du ridicule ou de la déception. J'entends même les mots que tu n'as jamais prononcés. Écoute-moi bien. Un temps viendra, fixé non pas par tes angoisses ou ton impatience, mais par mon plan d'amour bienveillant, où tu te lèveras enfin pour transformer radicalement ta vie. Tu ne le feras pas sous la contrainte ou par honte, mais parce que tu comprendras enfin que tu n'es pas né pour être détruit par des habitudes qui consument ton âme. Le jour viendra où tu diras stop, où tu tourneras le dos à ces relations toxiques, à ces dépendances du corps et de l'esprit qui te vident de ta joie de vivre. Ce changement ne viendra pas de tes propres forces défaillantes, mais parce que ma grâce viendra toucher ton cœur pour t'ouvrir les yeux sur ta véritable valeur en moi. Dès cet instant,
tu ne pourras plus jamais te traiter comme un être sans importance. C'est alors que tu commenceras à intégrer une vérité essentielle que tu as trop longtemps ignorée. Apprendre à te respecter profondément. Non pas avec un orgueil démesuré, mais en prenant soin de ton corps et de ton âme, comme je te l'ai demandé. Tu dois aimer ton prochain comme toi-même. Comment espères-tu aimer sincèrement les autres si tu es incapable de traiter ta propre âme avec bienveillance? Comment pourrais-tu relever ceux qui tombent si tu te laisses écraser par le mépris de toi-même? Prendre soin de soi n'a rien d'égoïste, au contraire. Je t'enseigne à te reposer, à écouter ton cœur et à le préserver des influences toxiques. Poser des limites claires et apprendre à dire non à ceux qui t'éloignent de moi fait pleinement partie de ton obéissance à ma volonté divine. Écoute-moi bien, mon enfant, car toi et moi devons poser un regard neuf sur ta vie. Tu n'es pas la somme de tes succès, ni de tes échecs passés. Tes blessures et ces souvenirs douloureux qui te hantent ne résument pas ton identité. Tu es celui que j'ai personnellement appelé, façonné de mes mains, protégé chaque jour et racheté à un prix infini. Quand tu accepteras cette vérité, tu cesseras de mendier l'approbation éphémère de regards indifférents. Tu arrêteras de jouer des rôles pour plaire aux autres. Pas à pas, tu oseras enfin vivre dans la vérité et dire stop à tout ce qui piétine ta dignité, car tu mérites un amour pur et sincère. Cette certitude ne te rendra pas arrogant, car l'arrogance n'est que l'oubli de ma grâce. Au contraire, lorsque tu réalises pleinement à quel point je t'aime et t'accorde ma grâce sans que tu aies à la mériter, ton âme s'apaise. Tu deviens plus doux, plus enclin à te pencher vers les autres et à écouter leurs souffrances profondes. Tu n'auras plus jamais besoin de rabaisser quiconque pour te sentir grand. Tu sauras consoler les âmes brisées parce que tu connais toi-même la douleur d'être blessé et perdu. Pourtant, tu ne laisseras plus personne écraser ton âme, car tu sais que tu m'appartiens et tu protèges cette dignité comme un trésor sacré. Je veux te donner un cœur sensible, capable de pleurer avec ceux qui souffrent, mais assez fort pour ne pas sombrer dans leurs ténèbres. Un cœur qui aime sans se perdre. En entrant dans ce rythme nouveau, tu apprendras doucement à accueillir les cadeaux et les bénédictions que je déverse sur ta vie, sans les repousser par sentiment d'indignité. Combien de fois me suis-je approché de toi avec de belles opportunités, des portes grandes ouvertes et des relations saines, pour te voir tout rejeter en secret, persuadé de ne pas le mériter. Tu t'effaces devant les autres, non par humilité, mais parce que tu as cru trop longtemps à ce mensonge qui te murmure que tu es inférieur. Écoute-moi, mon enfant, je ne t'accorde pas ma grâce parce que tu es parfait, et mes bénédictions ne sont pas des récompenses réservées à ceux qui ne trébuchent jamais. Tout ce que je te donne de bon découle uniquement de mon amour souverain et du plan bienveillant que j'ai tracé pour toi. Certes, je vois tes égarements et tes mauvais choix, et aucun de tes secrets les plus sombres ne m'est caché. Mais là où tu ne vois que de la honte, je discerne ta résilience, ta compassion discrète et cette fidélité silencieuse que le monde ignore. Je vois une étincelle de vie renaître au milieu de tes cendres, une lumière fragile là où tu pensais que tout était éteint. C'est précisément parce que je connais tes faiblesses profondes et ton immense potentiel que ma grâce prend tout son sens pour t'élever. Je n'attends pas que tu sois impeccable pour tendre ma main vers toi. Je te serre contre mon cœur alors que tu es encore couvert de poussière. Mes bénédictions coulent de ma propre nature, moi qui suis patient, riche en bonté et débordant de miséricorde. Je ne calcule pas tes mérites comme le font les hommes, car si c'était le cas, tu n'aurais rien. Je donne parce que je suis l'amour, et c'est là ton unique espoir. Alors, crois-tu vraiment à mes paroles? Ne te contente pas d'acquiescer de la tête pour retourner aussitôt à tes doutes. Réponds-moi du fond de ton cœur. Prends un instant, écris sincèrement sur un papier ou sur ton téléphone ce que tu penses de moi et ce que tu penses de toi. Confie-moi tes peurs secrètes, ces zones d'ombre où le doute s'accroche encore et te fait murmurer que tu ne mérites pas mon amour. Écris ces rêves que tu as abandonnés en pensant que tu n'en étais pas capable. Je veux lire ces mots comme une lettre d'amour que tu m'adresses. En posant ces lignes, tu fais face à ton propre cœur et tu laisses ma lumière éclairer tes recoins obscurs. À mesure que tu t'ouvres à moi, tu sentiras un changement s'opérer en toi. Ta tristesse sera nommée, la honte perdra de son pouvoir
et tes fardeaux deviendront plus légers. C'est à ce moment précis que les graines d'une foi nouvelle commenceront enfin à germer en toi. Ce que je t'offre n'est pas un optimisme aveugle, mais une espérance inébranlable ancrée en moi, ton Dieu, qui ne change jamais. Je désire que tu adoptes une posture nouvelle, plutôt que de ressasser sans cesse des accusations contre toi-même. Apprends à prononcer des paroles qui s'accordent avec ma vérité. Cesse de te voir comme une simple victime des circonstances, car tu portes ma vie divine en toi. Au lieu de fixer tes échecs, remercie-moi pour toutes ces fois où je t'ai protégé en silence. Faisons ce chemin ensemble. Je te donne mes paroles de vie, médite-les et laisse-les te transformer. Fais de petits pas avec moi, et n'aie pas peur si tu trembles encore. Tes tremblements et tes doutes ne me font pas peur, je les accueille avec tendresse. Tout ce que je te demande, c'est de ne pas fuir ma présence quand la fatigue t'accable. Reviens vers moi, parle-moi, écris ce qui pèse sur ton cœur. Je suis là, j'écoute patiemment, toujours prêt à guider tes pas. Doucement, tu finiras par te voir à travers mes yeux, débarrassé du mépris et de l'orgueil, et tu te verras enfin tel que tu es vraiment, aimé, pardonné et envoyé avec ma grâce infinie. Sois en paix, mon enfant. Je ne suis pas un juge sévère qui attend ta moindre chute pour te condamner. Je suis ton refuge. Bien avant que tu n'apprennes à murmurer mon nom, je m'étais déjà penché vers toi avec un amour sans limite et sans frontières. Parfois, tu t'imagines que je me suis éloigné, lassé de tes faiblesses, mais c'est faux. À chaque respiration difficile, je t'entoure, je te protège et je te serre contre moi, d'une manière invisible à tes yeux physiques. Tu n'as pas besoin de t'efforcer de devenir parfait pour que je t'aime, au milieu de ton désordre. Je t'ai déjà appelé par ton nom et déposé dans mes bras. Les promesses que j'ai prononcées sur ta vie ne sont pas de vains mots. Elles portent une puissance éternelle que rien ne peut détruire. Même si tu n'as pas encore vu s'accomplir ce que ton cœur espère tant, sache que je n'ai pas changé d'avis à ton sujet. Tu n'es pas exclu de mon plan parfait. Sous mon ciel, chaque événement a son propre temps, comme une graine qui attend sa saison pour germer, ou l'aurore qui attend que la nuit s'achève. Tu voudrais que tout s'accomplisse immédiatement pour te soulager, mais je vois bien au-delà des mois et des années. Je prépare ton âme à recevoir mes bénédictions afin qu'elles ne deviennent pas un fardeau trop lourd pour toi. Apprends à patienter en sachant que je n'oublie aucune promesse faite sur ta vie. Une merveille se prépare. Un moment viendra, bien plus tôt que tu ne le crois, où ton cœur débordera d'une joie inexprimable que tu ne peux même pas imaginer aujourd'hui. Ce jour-là, le silence te sera impossible. Tu crieras au monde entier que tu as bien fait de me faire confiance, même quand tout semblait perdu. Mais n'attends pas ce jour pour te réjouir. Quand tu murmures simplement que tu as confiance en moi au milieu de la tempête, tout le ciel s'en réjouit, car c'est cela la foi véritable. Une foi qui ne repose pas sur des émotions passagères ou des résultats visibles, mais sur ma fidélité éternelle. Ne laisse plus la peur dicter tes pensées secrètes. Quand tu regardes l'avenir, tu ne vois que des questions sans réponse. Tu te demandes si tu seras à la hauteur, si tu seras rejeté, ou si tes projets professionnels vont s'effondrer. Ton esprit imagine sans cesse les pires scénarios et l'angoisse te serre la poitrine. En écoutant les rumeurs du monde, tu laisses des voix mensongères étouffer ma vérité. Mais arrête-toi un instant, mon enfant, et écoute-moi. Je ne suis pas un concept religieux abstrait, je suis la réponse vivante à tes doutes. Tu t'inquiètes pour demain, mais je suis déjà présent dans ce lendemain, préparant chaque détail pour ton bien et ton salut éternel. J'entends tes profonds soupirs face à ton avenir professionnel et ces portes qui semblent se refermer devant toi. Je vois tes nuits agitées où tu redoutes de perdre ce que tu as construit. Alors que les voix négatives tentent d'emprisonner tes pensées, je me tiens debout au milieu de ton chaos pour te parler avec force. N'aie pas peur de ceux qui prétendent décider de ton destin. Ne crains ni les jugements, ni les médisances, ni les complots secrets qui visent à te décourager. Ils peuvent essayer de salir ta réputation et de manipuler les circonstances pour te faire passer pour un perdant, mais rien ne peut entraver ma volonté. Ils peuvent bien essayer, mais ils ne pourront jamais effleurer ce cœur secret que je garde précieusement au creux de ma main. C'est ton âme, cette étincelle unique,
et le plan parfait que j'ai tracé pour ton existence. Leurs attaques n'égratignent que la surface, alors que moi, je pose des fondations éternelles. Quand tu marches dans ma vérité, tu n'as nul besoin de ruse ni de vengeance. Ma puissance dépasse infiniment tout ce que tes yeux peuvent percevoir, et je ne reste jamais silencieux face à ceux qui attaquent l'œuvre magnifique que j'ai commencée en toi. C'est pourquoi, au lieu de t'épuiser à te défendre, je t'invite aujourd'hui dans un sanctuaire de paix. Viens, cherchons un endroit tranquille, juste toi et moi, loin du tumulte, pour simplement fermer les yeux. Ne fatigue pas ton esprit à préparer de longs discours ou à chercher des phrases parfaites. Je ne t'évalue pas à la beauté de tes mots, ni à l'éloquence de tes prières. Ce que mon cœur désire ardemment, c'est simplement ton âme grande ouverte et un silence capable d'écouter ma voix. C'est dans le calme absolu, quand les bruits du monde s'effacent, que tu commenceras à percevoir mon murmure si doux et si profond. Il vient toucher exactement là où tu as mal, là où tu n'oses pas poser le regard. Ces vieilles blessures cachées, ces chagrins inavoués et ces souvenirs qui reviennent te hanter dès l'aube. Je te vois te réveiller avant le jour, le cœur lourd et agité, fixant le plafond sombre, sans savoir à quel espoir te raccrocher pour ce matin qui vient. Je connais ces nuits froides, où une fois le silence installé dans la maison, tu te retrouves face à une solitude immense, comme si le monde entier t'avait abandonné à la dérive. Pourtant, c'est précisément dans ces moments d'ombre que je me tiens au plus près de toi. Même si tes émotions te soufflent le contraire, je te le dis avec tendresse, approche-toi de moi. Fais ce mouvement non pas avec tes pieds, mais par un simple élan de ton âme. Choisis de tourner ton regard intérieur vers ma présence. Même vide, même baigné de larmes, reste là, sans un mot, sous mes yeux bienveillants. Laisse tes pleurs couler sans essayer de les cacher, car chaque larme versée devant moi est précieusement recueillie pour écrire l'histoire de ta guérison complète. Même quand le silence te semble total, ma voix continue de résonner au plus profond de ton être. Tu n'es pas seul, je te tiens fermement par la main. Ce monde est particulièrement doué pour te décourager, utilisant les mauvaises nouvelles, le doute et les comparaisons pour te faire croire que tu ne vaux rien. Certains attendent patiemment ta chute pour se sentir plus grand, guettant ton moindre faux pas avec un jugement sévère. Mais au milieu de ces regards glacials, le mien reste inchangé, rempli de douceur et d'une force invincible. Mon esprit ne t'observe pas de loin en te regardant lutter seul. Il descend dans l'arène de tes combats quotidiens pour t'apporter ma force et restaurer ta dignité bafouée. J'entre moi-même dans tes ténèbres les plus denses pour tendre ma main et te relever patiemment, jour après jour. Écoute ce murmure que ton cœur réclame depuis si longtemps. Debout, mon enfant, tu n'es pas un vase brisé et inutile, tu es mon trésor le plus précieux. Tes blessures passées n'ont aucun droit de définir qui tu es. Tu vas surmonter cette épreuve parce que je marche à tes côtés. Garde ces promesses ancrées en toi au moment de t'endormir. Ne laisse pas tes nuits être envahies par des scénarios sombres et des questions sans fin. Laisse mes mots apaiser tes pensées, je veille sur ton lendemain et je prends soin de toi. Ma paix te guidera hors du tourbillon de tes inquiétudes. Ma parole est une nourriture essentielle pour ton âme fatiguée. Une source d'eau vive qui vient apaiser ta soif profonde. En laissant mes mots imprégner ton esprit, tu verras que ton sommeil ne sera plus le théâtre de tes angoisses, mais un havre où je veille sur toi dans le calme de la nuit. Imagine un instant. Ce lieu où tu habites n'est pas fait que de murs de pierre et de vieux meubles. Ma présence change chaque recoin de ta maison en une terre sainte, invisible à tes yeux physiques, mais bien réelle. Si tu pouvais voir au-delà du voile, tu comprendrais qu'autour de toi ne rôdent pas seulement des menaces, mais qu'une armée céleste entière se tient là pour te protéger. Rappelle-toi comment j'ai ouvert jadis les yeux du serviteur d'Élysée pour lui révéler les montagnes couvertes de chars de feu tout autour d'eux. Aujourd'hui, je veux que tu saches avec certitude que tu n'es pas seul dans cette bataille. Quand la fatigue t'envahit et que tu penses être abandonné le tous, souviens-toi qu'une armée invisible veille sur toi sans relâche. Tu ne vois pas ma main détourner les dangers, briser les pièges ou déjouer les plans de tes ennemis. Pourtant, le simple souffle de vie qui t'anime prouve que j'agis constamment pour te protéger. Ne laisse pas la peur dicter ta vie.
Écoute ma voix te répéter que tu es aimé, protégé et tendrement guidé vers ton avenir. Garde cette vérité ancrée au fond de toi, même quand le doute t'assaille et que tout te semble flou. Je ne change pas, mon amour reste éternel, et je traverserai chaque nuit sombre à tes côtés. Bientôt, de ma propre main, je redessinerai ta vie d'une manière bien plus belle que tout ce que tu as pu imaginer. Je sais que lorsque l'on te parle de bénédiction sur plusieurs générations, un sourire amer peut monter à tes lèvres. Tu te dis souvent que tu as déjà du mal à porter tes propres dettes, tes maladies et tes soucis quotidiens. Comment pourrais-tu penser à l'avenir de tes descendants quand le présent te paraît si lourd à porter? Mais fais-moi confiance, je m'occupe de tout. C'est exactement à cet endroit de ton âme que je veux venir apaiser ta fatigue la plus profonde. Tu t'es épuisé à vouloir tout gérer tout seul, oubliant que tu es mon enfant guidé par un plan qui dépasse largement tes propres forces. Sache que je ne te demande pas d'être parfait pour libérer une pluie de bénédictions sur ta vie. Il te suffit d'oser t'arrêter et de choisir de briser les cycles douloureux du passé. Peut-être as-tu grandi sous le poids des critiques, des comparaisons ou de l'indifférence. Ces phrases blessantes qui te disaient que tu ne ferais rien de bon sont comme des chaînes invisibles. Mais je suis là pour effacer ces mensonges et restaurer ton identité. Sans t'en rendre compte, tu as parfois répété ces paroles toxiques sur tes proches et sur ta propre vie. Mais je ne t'ai pas créé pour être l'écho des blessures de ton passé. Je t'appelle à devenir une voix nouvelle, le commencement d'une histoire restaurée. Dès que tu décides de briser ce cycle en refusant de transmettre ces duretés à tes enfants, une délivrance spirituelle s'opère dans les cieux. Tu penses seulement faire un effort humain, mais c'est un acte puissant qui libère toute ta lignée. Je vois ta fatigue et tes nuits d'angoisse face aux factures, à la maladie et aux relations brisées. Je sais combien ton fardeau est pesant, mais ne perds pas courage, car j'ai tout vu. Il t'arrive souvent de soupirer en te disant que si tu étais né dans un foyer plus stable, ta vie aurait été plus douce? Je ne te condamne pas pour ces regrets sincères. Laisse-moi te montrer comment je peux transformer la terre aride où tu te trouves en un jardin fertile. Souviens-toi d'Abraham. Sa famille était loin d'être parfaite. Ses ancêtres adoraient même des idoles de pierre. Pourtant, je l'ai appelé à quitter ses habitudes et le confort de sa maison pour tracer un chemin nouveau. À partir d'un homme âgé, sans terre et sans enfants, j'ai bâti une multitude de nations. Ce que le monde pensait impossible, ma puissance l'a accompli sous ses yeux émerveillés. La bénédiction d'Abraham n'a pas commencé lorsqu'il possédait tout, mais dès l'instant où il a osé avancer sur ma seule parole, sans même savoir où il allait. Il en va de même pour toi aujourd'hui. Je n'attends pas que ta vie soit parfaitement ordonnée ou que tes doutes s'évanouissent pour commencer mon œuvre de restauration. J'agis au cœur même de tes brisures actuelles. Je vois tes larmes silencieuses, tes prières pour ceux qui t'ont blessé, et ces messages d'excuses si difficiles à écrire. Chacun de ces gestes secrets n'est pas une preuve de faiblesse, mais une semence de paix que je garde précieusement au creux de mes mains pour ton avenir. Ces petites victoires invisibles sont les véritables graines de ta bénédiction future. Ne cherche pas une réussite éclatante et soudaine, car la grâce commence souvent par le choix de ne plus reproduire les erreurs du passé. C'est lorsque la colère monte en toi, et qu'au lieu de crier, tu te souviens des blessures reçues et décides de te taire pour prier en silence. Extérieurement, rien ne semble changer, mais dans le monde spirituel, une chaîne ancestrale vient d'être brisée à tout jamais. Certaines familles transmettent des richesses matérielles, tandis que d'autres lèguent la dépendance, la violence ou le désespoir. En choisissant une autre voie, tu offres un héritage de vie. Je refuse de voir ta famille reproduire éternellement les mêmes schémas de souffrance et de douleur. Je désire ardemment que tu sois le premier, le pionnier qui se lèvera pour dire « assez ». Fais-le non pas avec orgueil, mais dans un abandon total, porté non par ta propre volonté humaine, mais par l'infinie puissance de ma grâce. Tu te considères peut-être comme insignifiant au sein de ta lignée. Tu t'imagines que ta voix n'a aucun poids, que ton absence d'études, de richesses ou de talents exceptionnels t'empêchera d'avoir le moindre impact. Mais sache, mon enfant, que dans mon royaume, ces critères du monde ne valent rien. Je ne cherche pas un être parfait, mais un cœur simplement disposé à s'agenouiller
quand les autres ne savent que se disputer. Je cherche quelqu'un de prêt à pardonner, là où tous les autres s'accrochent aux offenses du passé. Une âme courageuse qui ose proclamer la vérité avec amour plutôt que de se complaire dans les faux semblants. Souviens-toi d'Anne, cette femme ignorée de tous qui pleurait amèrement dans mon temple parce qu'elle était stérile. Elle subissait le mépris, les moqueries et le rejet. Pourtant, elle n'a pas déversé son amertume sur ses semblables, elle l'a déposée entre mes mains sacrées. Elle m'a imploré, et je lui ai donné Samuel, un fils consacré qui est devenu prophète, prêtre et guide de ma nation en pleine tempête. Une seule femme dans l'ombre, une seule prière baignée de larmes, et toute une génération en fut transformée. Tu ignores jusqu'où tes prières d'aujourd'hui résonneront. Pour l'instant, tes yeux ne perçoivent qu'une pièce étroite, la lueur blafarde d'une lampe, un lit usé et des paupières gonflées par les larmes. Pourtant, c'est précisément depuis ce lieu secret que je peux faire naître pour ta famille des Samuel et des Timothée, des êtres dont le monde ignorera qu'ils tirent leurs racines de tes profonds soupirs offerts devant ma face. Je sais aussi que parler d'héritage spirituel ravive parfois une blessure en toi. Tu te demandes ce que tu pourrais léguer alors que tu n'as presque rien reçu de bon. Tu n'as peut-être jamais connu la tendresse parentale, ni la douceur d'un foyer chaleureux. On ne t'a pas appris à prier. Tu as dû chercher ton chemin vers moi à travers le péché et le doute. Mais c'est parce que tu as connu le manque que tu me chériras tant. Tu connais intimement la douleur de ceux qui manquent de tout. Et c'est pour cela que ce que tu transmettras à la génération future portera le poids sacré de chaque jour où tu as marché en saignant. Je ne te promets pas que ta foi fera disparaître instantanément toutes les blessures familiales. Je ne te dis pas que tes prières changeront immédiatement l'attitude de ceux qui t'entourent. Certains garderont un cœur de pierre, persistant dans leur refus et leur résistance. Il y aura des nuits entières d'intercession suivies de matins sans aucun signe d'amélioration. Mais ne crois jamais que tout cela est vain. Dans cette existence terrestre, il y a des semences précieuses qui mettent de très nombreuses années avant de pouvoir enfin germer. Dans le monde spirituel, il y a des murailles épaisses qu'il faut frapper à maintes reprises avant d'y voir la moindre fissure. Ce que je te demande, ce n'est pas d'obtenir des réponses immédiates, mais de continuer à croire même dans l'obscurité, car mon œuvre dépasse largement tes émotions passagères. Je suis en train de peindre une immense fresque. Tu te tiens si près de la toile que tu n'en perçois que les coups de pinceau sombres et désordonnés. Mais un jour, à mes côtés, depuis le sommet de l'éternité, tu verras que chaque blessure, chaque larme versée et chaque instant de fidélité ont été tissés par mes mains pour former une histoire magnifique. Comprends que ta persévérance dans la fatigue maintient ouverte une porte de grâce pour toi et pour les tiens. Si tu baisses les bras, si tu verrouilles ton cœur en te disant que tu ne veux plus croire ni prier, le fleuve de bénédiction qui brûle de couler à travers toi se retrouvera bloqué. Mon amour reste inchangé, et je patiente, mais bien des merveilles devront être retardées, car je ne force jamais la porte des âmes. Ne laisse pas l'épuisement te pousser à fermer le seul accès que j'utilise pour visiter ta famille. Je ne te demande pas d'être fort en permanence. Je te demande simplement de rester près de moi. Apporte-moi ton découragement, tes peurs et tes blessures. Parle-moi avec la simplicité d'un enfant. Pleure si nécessaire, reste silencieux si les mots te manquent, mais ne me tourne pas le dos. Car si tu restes, même avec une foi minuscule, je peux agir. C'est à travers cette petite foi que je préserverai le cours de mes bénédictions. Pas à pas, je t'utiliserai pour transformer l'atmosphère de ta maison et adoucir les cœurs endurcis. Une parole plus tendre, une main tendue, un pardon demandé, un repas partagé dans la paix. Ces gestes semblent insignifiants, mais ils constituent les premières pierres d'un fondement entièrement nouveau. Aujourd'hui, en m'écoutant, tu as peut-être du mal à imaginer que ta vie puisse un jour inspirer quelqu'un. Pourtant, moi je crois fermement en ce que j'ai déposé en toi. Je crois au plan que j'ai tracé pour ton avenir, même s'il reste invisible à tes yeux. Je me souviens de chaque instant où tu m'as appelé, alors que tu te croyais brisé. Je ne gaspille jamais ce qui m'appartient. Alors, mon enfant, continue d'avancer. Même à petits pas, continue de prier. Même épuisé, continue d'espérer avec ce cœur encore couvert de cicatrices.
Fais-le non pas parce que tu possèdes la force nécessaire, mais parce que je suis fidèle. Je suis fidèle aux promesses que j'ai prononcées sur ton existence, fidèle aux générations futures que tu ne connais pas encore, et fidèle à mon amour éternel. Un jour, sans t'y attendre, tu entendras un enfant ou un proche te dire qu'il croit en moi, grâce à l'exemple de ta vie. Ce jour-là, tu comprendras enfin que toutes ces années passées à mes côtés, dans la lassitude, n'ont jamais été vaines. Tu verras que ma bénédiction a réellement traversé ton histoire pour aller bien au-delà de tout ce que tu avais osé rêver. Je te vois lever les yeux vers moi, du plus profond de ton cœur, déposant tes requêtes les plus sincères. Moi, le Dieu Tout-Puissant, qui sonde chaque recoin de ton âme, je t'accueille aujourd'hui sans masque, avec toutes tes faiblesses. Je t'entends avouer combien de fois tu as voulu tout contrôler, t'accrochant à ce que je te demandais de lâcher jusqu'à t'épuiser. Je réponds à ton cri. Je vais briser les duretés de ton cœur et briser cet orgueil secret pour que tu puisses enfin te détourner du mal et de ces petits compromis que tu croyais inoffensifs. J'accepte de prendre place sur le trône le plus élevé de ton cœur, au-dessus de tes rêves, de tes émotions et de ton honneur. Je vais te façonner selon mes desseins bienveillants, car tu as choisi de m'appartenir même sans tout comprendre. Je répands mon Esprit Saint sur tes terres intérieures desséchées pour que tu ne vives plus selon tes simples instincts, mais sous ma douce et puissante direction. Je connais tes tremblements face aux épreuves et ta tendance à reculer devant l'échec ou la critique. Tu as si souvent regardé tes limites plutôt que ma puissance. Aujourd'hui, je t'accorde cette force nouvelle que tu réclames, non pas une dureté froide, mais une force puisée dans mon amour. Je te fortifie pour que tu puisses affronter chaque tempête sans jamais fuir. Je mets en toi le courage d'avancer là où je t'appelle, d'oser dire ce qui est juste malgré la peur, même si tu te retrouves seul. Je te donne la force de rejeter le péché, même s'il t'en coûte. Je transforme maintenant ta timidité en une audace spirituelle, et je change tes zones de fuite en sanctuaire d'obéissance. Quand tes jambes trembleront, ma main te tiendra. Quand ta volonté fléchira, ma parole te relèvera, pour que tu marches en vainqueur sur le chemin que j'ai tracé pour toi. Tu me remercies de t'avoir évité une vie facile et superficielle, car ces épreuves t'ont transformé et ont brisé tes illusions. Je n'ai pas permis que tu demeures prisonnier de tes faiblesses secrètes. J'ai utilisé l'adversité pour mettre en lumière ce qui devait être guéri. Chaque fois que tu t'es cru brisé, j'ai rassemblé tes éclats pour façonner un être plus humble, plus profond, dépendant entièrement de moi. Même si mes voix restent mystérieuses pour toi, tu me remercies aujourd'hui, car ces jours sombres t'ont appris à t'agripper à moi. En tant que Père bon et compatissant, je me souviens de toutes les fois où tu as voulu abandonner. Je t'ai empêché de t'effondrer. Quand tu te réveillais vidé de toute force, j'envoyais un chant, un verset ou un doux murmure dans ton cœur pour te relever. Tu reconnais que cette force n'était pas la tienne, mais celle que je déversais en toi, en silence. Tu me rends grâce pour le courage d'affronter ce qui t'effrayait jadis et pour ces moments où, malgré tes tremblements, tu as choisi la justice. Sans ma présence, tu aurais fui bien loin. Je t'ai montré que je ne suis pas seulement le Dieu de l'Écriture, mais celui qui marche à tes côtés, pas après pas, pour te relever à chaque chute. Ta prière s'élève vers moi au nom saint de mon Fils, Jésus-Christ. Amen. Et pour vous qui m'écoutez, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer les notifications pour que nous puissions, ensemble, fortifier cette belle communauté de foi.